Эрдэһиттэр. Күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ иһирэҕэс тээччилэрбит үтүө хассыырданан эрдэһиттэр ааттарыттан эҕэрдэтэ тутуҥ. Үтүө хассыырданан күндү Сахабыт сирин олохтоохторо бүгүн бэс ыйын онус күнэ. Ол аата бэс ыйбыт түөрт гыммыт, үс гыммыт биирэ номнуо буолла. Онуттан сайыҥҥытын наһаа үчүгэйдик саҕалаабыккыт буолуо диэн эрэнэбит. Онуттан өссө даҕаны үс ый кэриҥэ иннибитигэр баар. Онуттан бу сайыны умнуллубаттык наһаа үчүгэйдик атаараарыҥ диэн барыгытыгар баҕа санаабытын этэбит. Бүгүн 9 чааска диэри бүгүн эһигини кытта биһиги ыытааччылар Амор уонна Айина Татаринова, итиэннэ биһиги Режиссердарбыт Юрий Чекуров, Мария Новгородова. Биһиги шеф-редакторбыт Альбина Тарабукина уонна биһиги радиобыт дириэктэрэ Николай Бессинов бүгүн эһиэхэ анаан үлэлиибит, хамсыыбыт. Онон онтон бүгүҥҥү биэриини биһигини кытта, бүгүҥҥү сарсыарданы биһигини кытта атаарыҥ диэн баргытын, Сахабыт сирин олохтоохторун эһигини ыҥырабыт. Күн сардаҥатыгар сууланан, үөрү-көтө уһуктун, айыыттарбыт арыаллаан, бары тэҥҥэ сылдьыаххайын, бүгүн оттон буоларын курдук сойбот сонун, кэрэ кэпсээн кэһиитэ истиҥ сыһыан эһиэхэ эһиги олоххутугар баар буоллун. Уон оттон эһиэхэ биһиги бүгүн биһиги биэрибитигэр эмиэ үрдээх, элбэх, интириэһинэй хонуннары, быһа холбонуулары бэлэмнээн олоробут. Оннук, онутун бүгүн элбэх саҥаны, сонуну билиэххит диэн эрэнэбит. Дьарыттан саҥа чааспытын буоларын курдук Амур алгыһынан саҕалаатыбыт. Салгыы быраабыла быһыытынан соннун уонна халлааммыт туругун билигин сотор билиэхпит. Оннук салгыы тэттик оруннарга тохтубут болҕойоххай. Култуура үлэһиттэригэр аҕыс араас куурус ыытыллыаҕа. Култуура национальнай бырайыагын чэрчитинэн аҕыс куурус буолуоҕа. Бу туһунан култуура министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Куурустарга үөрэх кыһатын учууталлара, искусствоведтар, профильнай тэрилтэ үлэһиттэрэ үөрэниэхтэрин сөп. Күһүн концертмейстердарга анаан Гнесиннэр ааттарынан искусство академиятын уһуйааччылара кыттыылаах арт-менеджмент чааһыгар куурус ыытар былааннаахтар. Билигин бэс ыйын 81 күннэригэр Москватааҕы судаарыстыбаннай академия учууталлара кыттыылаах хореография кууруһа буола турар. Оройуоннартан, куораттан, Арктикатааҕы искусство уонна культура коллеһыттан, Дьокуускайдааҕы балетнай оскуолаттан, Дьокуускайдааҕы искусство уонна культура коллеһыттан биэһин уһуйааччы үөрэнэр. Культура национальный бырайыак бэрэсидьиэн Владимир Путин көҕүлээһинэн төрүттэммитэ. Манна культурная среда, творческие люди уонна цифровая культура бырайыактар киирэллэр. Нацбырайыак олоххо киирэригэр 2024 сылга диэри 113 сыалы 5 миллиард солкуобай көрүллэн турар. Саха сирин 4 тыһыынчаттан тахса оҕото эбии үөрэх тэрилтэлэригэр сайыҥҥы куурустары аһаллар. Билигин Дьокуускайга эбии үөрэх түөрт кыһата 4 тыһыынча оҕону хабан үлэлиир. Төрдүн тоҕус учуутал баар, диэтэ Дьокуускай куорат үөрэх бырабылыанньатын салайааччыта Алексей Семенов. Кини этэринэн, пандемия кэмигэр оҕолор дистанционнайдык оҕо айар үлэтин дыбарыаһыгар техническэй кииҥҥэ, айылга оҕо иитиитин дьиэтигэр уонна Дьокуускайдааҕы оҕо киинигэр дьарыктаналлар. Оҕо дьиэтигэр уонна коррекционнай интернакка төрдүн биир оҕо лааҕырын тэрийиэхтээхтэр. Уопсай бүддьүөт 64 мөлүйүөн солкуобай. Саха эрэ коронавирус кэмигэр бастыҥ үлэлээҕинэн бэлиэтэннэ. Саха эрэ Санкт-Петербург уонна Чечня коронавирус кэмигэр бастыҥ үлэлээх регионнарынан бэлиэтэннилэр. Рейтингэ бэс ыйын маҥнайгы сэттис күннээҕи кэм көрүлүннэ. Бу туһунан ТАСС иһитиннэрэр. Доруобуйа харыстабылын систиэмэтэ бастыҥынан ааттанна уопсай 1523 койка эбилиннэ Санкт-Петербурга 204 койка 10-12 койкалаас реанимация комплекса тэрилиннэ Чечня бөһүлэгэр 305 миэстэлээх балыыһа тэрилиннэ рейтинг араас хайысханан нэдиэлэ аайы оҥоһуллар. Бүлүү федеральнай суол кэлиҥҥи кэмҥэ лаппа тубуста, холобур Дьокуускайтан Бэрдьигэстээххэ диэри аспаал ууруллан массыыналаахтар ити икки ардын чаастаан эрэ ордук кэмҥэ чаастан эрэ ордук кэмҥэ айанныыллар. Бу суолга Горнай улууһун Маҕараһыттан Үөһээ Бүлүү Хоро нэһилиэгэр диэри баар нэһилиэнньэлээх пууннарга анал лаампалары туруоруохтара. Итини тэҥэ Бүлүү уонна Халыма федеральнай суолларга сайыҥҥы сезону баттаһа муосталар тутуллуохтара, өрөмүөннэниэхтэрэ, мөлтөх учаастактары оҥоруохтара. Барыта 104 километр уһуннаах учаастакка үөһээ этиллибит үлэлэр ыытыллыахтара. Икки федеральнай суолу ирдэбилгэ эппиэттиир гына оҥоруу федеральнай программа чэрчитинэн ыытыллар. Ити үлэлэри үмүрүтүүгэ 2020 сылга 10 миллиард солкуобай көрүлүннэ диэн Бүлүү суолун управлениетын начальнига Николай Андреев иһитиннэрдэ. Түмүккэ Саха иһигэр үстэриттэн этлэригэр диэн астаах олордоох дьон счеттарыгар 324 миллион солкуобай ыытылынна. Бэс ыйын 9 күнүнээҕи туругунан барыта 30 тыһыынча 701 сайаапкалы оҕолоох ыалтан киирбит СИА үлэ министиэрсибэтин пресс-сулууспатыгар сигэнэн суруйар. Ыйдааҕы төлөбүр анаммыт ыйын кэнниттэн кэлэр ый 26 чыһылаларыгар диэри төлөбүр счетка ыытыллар. Төлөбүр ананыыттан. туһунан быһаарыы ылыллыыта сайабылыанньа бэриллибитин кэннэ хүрбэ хонукка диэри сайабылыанньаны бу порталга бэриллэр госуслуги.ру дөкүмүөнү толорорго 0 саастаах оҕону барытын киллэрэҕин. Ыйытыылары 8 800 114 03 эбэтэр олорор сиргинэн социальнай харысхал управлениетыгар биэриэххэ сөп диэн суруллар. Тэттик онуннар бу чааска ити курдуктар болҕомтоҕо иһин махтал. Салгыы бу күҥҥэ бу сарсыарда Ахайрыгар күн-дьыл туруга хайдаҕый Айына Татаринова биһиэхэ иһитинэриэ. Саха сиригэр халлаан туруга. Саха сиринээҕи гидрометеорологическай киин сайта иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан киин улуустарга Бэрдьигэстээххэ 9, Намҥа 12, Покровскайга 11 градус сылаас. Илин эҥэр улуустарыгар Аммаҕа, Кириэс Халдьаайыга 12, Бороҕоҥҥо, Майаҕа, Ытык Күөлгэ 13, Чурапчыга Чурапчыга Уус Маайаҕа 11 градус сылаас, соҕуруу улуустарга Алдаҥҥа 8, Нерюнгрига 11, Бүлүү сүнньүнэн Бүлүүгэ 12, Үөһээ Бүлүүгэ Сунтаарга 11, Ньурбаҕа 10 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан Эдьигээҥҥэ 4, Сангаарга 12 градус, арҕаа улуустарга Мирнэйгэ 5, Ленскэйгэ 9, Өлүөхүмэҕэ 6 градус сылаас. Халыман Дигир улуустарыгар Зырянкаҕа 18, Орто Халымаҕа 19, Черскэйгэ 17, Уус Нераҕа уонна Хонууга 12, Белай Гораҕа 5, Чокурдаахха 1 градус сылаас. Дьааҥы улуустарыгар Баатаҕайга Депутатскайга 2 градус, Баатаҕайлыытыгар 0 градус. Хотугулуу арҕаа улуустарга Өлөөҥҥө 3, Сааскылаахха 4 градус сылаас, Тиксиигэ 2 градус тымныы. Дьокуускай куоракка 6 чаас туругунан 12 градус сылаас, салгын баттааһына 704 миллиметргэ тэҥнэһэр, соҕуруулуу арҕааттан 2 метрэ түргэннээх тыаллаах. Бүгүн Дьокуускай куоракка быстахтык ардыах түһүөн сөп, арҕааттан 50 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүҥҥү температура 17-19 градуска диэри муҥутаан сылыйыаҕа. Оннук күнү доҕоттор махтаныаҕын үрүҥ күммүтүгэр күннээти күндээрэн тахсынарыгар махтаныаҕыҥ айыһыттарбытыгар бу сиргэ бу күҥҥэ биһиги баарбытыгар. Наһаа үчүгэй кижик даҕаны хас биирдии түгэни мүччү тутумуохха, хас биирдии түгэҥҥэ үөрүөххэ, көтүөххэ олоҕу хайдах баарынан ылыныахха уонна дьоллонуоххайыҥ. Оннук. Күндү доҕоттор, биллэн турар биһиги хонуннары кэпсээтибит, күммүт дьылбыт туругун иһиттибит, уоннаттан кыратыкаттан ырыа истэн аастахха эмиэ табыллар. Оннук билигин песенка о медведях диэн Аида Ведищева туһунан ырыатын истиэххэйиҥ. Там, где всегда мороз, трутся спиной медведи, а земную ось мимо плывут столетия, спят подо льдом моря, трутся обось медведи, вертится земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, вертится быстрее земля. Крутят они, стараясь, вертят земную ось, Чтобы влюбленным раньше встретиться пришлось, Чтобы однажды утром, раньше на год или два, Кто-то сказал кому-то главные слова. Вертится быстрее земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Вертится быстрее земля. Вслед за весенним История биир күнэ. Ити курдук биһиги песенка Медведевтен ырыаны истэн астыбыт Аида Ведищева толорутугар оттон бу ырыаны тоҕо биһиги иһиттибит диэн Бүгүн Аида Ведищева бүгүн ровно бес ыйын онус күнүгэр кини төрөөбүт күнэ. Кини оттон эһиги бу аҕам астаах көлүнэ дьоно билэр буолуохтааххыт эбиэскэй эстрада ырыаһыта итиэннэ оттон артыыска. Бу оттон ылламмыт ырыа биллэн турар Кавказская пленница диэн киинэ саундтрега буолар. Итиэннэ өссө элбэх киинэлэр саундтректарын бу артыыс ыллаабыта. Оннук. Халгыы бес ыйын уон күнэ история биир күнэ биһиэхэ бу рубрикабыт туу кэпсиири болҕойон истиҥ. Бүгүн бес ыйын онус күнүгэр мороженай төрөөбүт күнэ эбит. Тыы. Итиэннэ Ис дьыала министерствотын пресс-сулууспатын үлэһиттэрин күнэ. 1712 сыллаахха Петербурга Петропавловскай собор тутуута саҕаламмыта. 1709 сыллаахха Америкаҕа Америка киин куоратынан Филадельфия оннугар Вашингтон буолбута. 1790 сыллаахха Парижка киэҥ публикаҕа аан дойдуга бастакы зоопарк аһыллыбыта. 1804 сыллаахха Нью-Йорк уонна Чикаго икки ардыгар бастакы телеграф линията тардыллыбыта. 1909 сыллаахха аан дойдуга бастакынан СОС сигналы ыыппыттара. 1909 сыллаахха Австралия киин куората Канберра төрүттэммитэ. 1921 сыллаахха Лев, Лев Толстой олоро сылдьыбыт Ясная Поляна уһаайбатыгар түмэл тэриллибитэ. 1936 сыллаахха Союз мультфильм киностудия тэриллибит, билигин Союз мультфильм диэн. 1904 сыллаахха Америка атыыһыта Милтон Рейнольдс шариковай ручканы патеннаабыта. 1996 сыллаахха Intel корпорация Pentium 2 компьютеры таһаарбыта. Тыы, дьара салгыы күн сирин кимнээх көрбүттэр эбитий? Бу күн 1913 сыллаахха композитор Тихон Хреников. 1922 сыллаахха артыыс конференция Борис Брунов. 1929 сыллаахха ырыаһыт Людмила Зыкина. 1929 сыллаахха ученый кардиолог, 1987 тоҕуһуну сыллардааҕы доруобуйа харыстабылын министрэ Евгений Чазов. 1930 сыллаахха худуоһунньук Илья Глазунов. Ити курдук, бу курдук улуу дьону кытта итиэнэ маннык бэлиэ түгэннэри кытта хитимнээн бүгүн күн сирин көрбүт биһиги бар дьоммутугар эһиэхэ бу кабыргытыгар эрдэһиттэр аттарыттан Эҕэрдэ буолуохтун өссө бүгүн бэлиэ күнүн российскай эстрада ырыаһыта Максим бэлиэтиир. Ээ, арба даҕаны дии. Онон Максим ырыатын билэр буолуохтааххыт. Оннук знаешь ли ты? Итиэннэ да элбэх даҕаны хит ырыалардаах ырыаһыт буоллаҕа дии. Оннук. Уонна история биир күн эгэнде биһиэхэ ханнык рубрика кэлэрий? Сулустар кэпсииллэр салгыым истиэҕиҥ. Сулустар кэпсииллэр. Хой билетен саҕалыбыт доҕоттор болҕойон истиҥ, санаабыт дьыалаҕын чэпчэкитик ситиһиэҥ, туохтан да куттаныма, хорсун буол, тус олоҕуҥ улахан боппуруостарыгар хоруйу бүгүнэн хайатар да булуоҥ. Оҕус бэлилээхтэр саҥа дьыаланы бырайыагар ыйдаххына үчүгэй түмүктэри көрдөрүөҕэ, ол эрэн эйиэхэ утары турар дьон баар буолуохтарын сөп. Сэрэхтээх буолуу ирдэнэр, чугас дьонуҥ сүбэлэрин болҕойон иһиттиэн сүбэлииллэр. Игирэлэр, соһуччу үөрүүлээх сонуну истиэҥ, урукку хатамматах дьыалаларгын умун, олоххун саҥа илиистэн бүгүнэн саҕалаа. Рак бэлиэлээхтэр тулалыыр дьонуҥ эн этиигин ылымматтар, ол эрэн бэйэҕэр эрэллээх буол, туруоруммут сыалгын тиһэҕэр тириэрдэ сатаа. Хахай, тылгар-өскөр болҕомтоҕун уур, солуута уохтан дьону өһүргэтиэххин сөп, бу күнү таптыыр киһигэр эрэ анаа. Тыый, кыыс бэлиэлээхтэр олоххор уларыйыы күүтэр чугас дьонуҥ сүбэлэрин ылыныма, ис санааҥ тугу этэрин болҕойон иһит. Ыйааһын, бу күнү сынньалаҥҥа, санаа дуоһуйуутугар анаа, искэр киллэрбэт дьоҥҥун хаттаан, итэҕэйэн, киирэн биэримэ. Скорпионнар истиилэригэр таптыыр киһигэр кистэлэҥ санааҕын билинэргэ сөптөөх күн, толлон турума, санаабытыҥ сатаныа, талбытыҥ табыллыа. Охчут, сэрэхтээх буол, атын киһи оҥорбут буруйун эйиэхэ балыйыахтарын сөп, дьон тылын уйбат турукка киириэххин сөп. Чубукулар, элбэх дьонтон сылайбыккын, соҕотохсуйан санааларгын сааһылаа, инники олоххун болҕойон ылраҥалаа. Күрүлгэн, соһуччу быһаарыыны ылыныаҥ, биир санаалаахтаргын булуоҥ, эн этиигин үгүс дьон ылыныа, түбүктээх үлэҥ түмүктээх буолуо. Дьэр уонна бүтэһик бэлиэ балыктар элбэҕи билэ-көрө сатыыгын, биир чопчу дьыалаҕа сыраҕын уур, оччоҕо үлэҥ ситиһиилээх буолуоҕа. Ити курдук сулустарбыт билгэлэрин, сүбэлэрин бүгүҥҥү күҥҥэ иһиттибит. Онтон эһиги өскөтүн бүгүн саҥа төрөөбүт эһиги аймахха, урууга эбэтэр табаарыстаргытыгар, доҕотторгутугар саҥа оҕо төрөөбүт буоллаҕына, кинилэргэ Байдам уонна Чэлгийээнэ диэн ааты биэриэххэ сөп. Бу ааттар суолтарыттан этэр эбит буоллахха, Чэлгийээнэ үүнэр төлөһүйэр Байдам баайы-дуолу бас билээччи. Онон оҕолоргутугар бу ааттары бүгүн биэриэххитин сөп. Оннук, онуттан бүгүн Сибиирдэ хатылыыбыт бэс ыйын онус күнүгэр төрөөбүт оҕолорго Чэлгийээни уонна наһаа үчүгэй Байдам диэн ааттары биэриэххитин сөп. Халгы биһи холбунулбутыр киириэххэ. Бүгүн Российскай Федерация Ис дьыала министиэрстибэтин пресс-сулууспатын үлэһиттэрин күнэ диэн мааҕын этэн аһарбыппыт. Бу бэлиэ күнүнэн ситимнээн биһиги салгыы Дьокуускай куорат Ис дьыала министиэрстибэтин пресс-сулууспатын үлэһитин Филипп Тырылгины кытта быһа сибээскэ тахсабыт. Үтүө сарсыарданан! Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан Филипп, холбонобут, онотон бастаран туран эйигин быдэлээх күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Итиэн оттон биһи компаниябытын кытта, бу биэриибитин кытта мэлдьи бу ис дьыала министерствотын кытта бээс олохтуругар эйиэхэ махтаныы этибит. Оннук эҕэрдэ буолуохтун, сибирдэ. Антон, бэйэҥ тускунан кэпсээр Филипп, бу эйигин сорох биһи көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит ырыа эйгэтигэр эгин сыһыаннаах диэн билэр эбит буоллахтарынан билигин ис дьыала министерствотыгар үлэлиигин дии ол туһунан идэҥ туһунан. Онтон кылгастык эттэххэ, мин үрдүк үөрэх бүтэрэн бараммын бу армия кэнниттэн бу үлэлии диэхэ общественная палата бастаан үлэлээбитим республиканскай. Онтон буллаана бу киинэҕэ Тыгын Дархаҥа помощник режиссер үлэлээбитим уонна бу уже үһүс сылбын МУМВД России Якутска үлэлии сылдьабын. Дьэ бу хайдах үлэни баһаалыста кыратык билиһиннэр эрэ бу пресс-сулус бөлөһөтө диэн МВД-га. Туох кылгастык эттэххэ то эмиэ бэйэм бэҕэ эппитин курдук творческай бу бу үлэ эмиэ кыратык эмиэ творческай бэйэбэр бассар үлэ дии саныыбын. Тон бу үлэҕэ тон аммастан туох буолбутун барытын курсе сылдьаммыт дьоҥҥо-сэргэҕэ бу СМИлэргэ түргэнник информация тиэрдэбит диэххэ сөп. Полиция үлэтин көрдөрөбүт, дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэбит. Үлэ үлэ туох диэххэ сөп серьезный, полувоенный диэххэ сөп. Хайдах маннык икки эйгэлээх курдук дии эмиэ даҕаны бу МВД киэнэ эмиэ даҕаны бу суруналыыстыка курдук буолар буоллаҕа дии. Аха, оннук курдук буолар. Аха. Биир эрэ хайысха буотах буоллаҕа дии. Биир эрэ хайысха буотах, хас да хайысхалаах диэххэ. Онтон Филипп эйигин биһиги Фил диэн билэр буоллахпыт дии. Аха. Онтон билигин билигин ырыанан дьарыктанаҕын дуо? Ыллыгын туойаҕын. Онтон биир хобби курдук буолаалла. Биир ырыаны бырахпаппын уонна быраҕар санаам суох диэххэ. Биир бу табаарыстарбын кытта Саша Лукин, Стас Ноев кытта бу бииргэ биир сөбүт уонна бу өссө ырыа таһаарыахпыт диһидебут. Били маннык өйгө хаалбыт туох курдук фраза курдук Фил Саша Ноев Стас Лукин Стас Ноев Саша Онотон бу ити ол сыллааҕы кэмнээҕи ити концерттерген кыттыны лааппыһылаах те. Аха, оттон концерттерге кыттабыт, ахтан саныыбыт. Онно бу хаҥа тугу эрэ оҥорбут киһи диэн токуйду. Отон бу Филипп бэйэҕин билиһиннэр холобура эйигин бу дьэ биһи Фил диэн билэбит дьэ бу пресс сулууспа үлэһитэ Филипп Тылгин диэн билэбит бэйэҥ хантан төрүттээххиний хантан хааннаах кимтэн кимнээххиний баҕастыгар кэпсээ эрэ. Мин бэйэм Орто Халыматтан сылдьабын. Орто Халымаҕа төрөөбүтүм. Туох Эбэхтэн бөһүөлэктэн сылдьабын. Манна бу көһөн кэлбитим, онно Дьокуускайга саха-немецкэй школаны бүтэрэммин манна куоракка олохсуйан улаатан онно бу «Ночная смена» диэн группаттан ол хаҕаттан оскуолаттан ыллааммын бу маннык дьарыктана сылдьабын диэххэ. Карьерный лестница саҕаламмыта диэ. Бу маннык творческай эйгэттэн эмискэ баҕай маннык атын эйгэҕэ көһөн хаалбыт эбиккин дии. Онутан билигин даҕаны ырыанан дьарыктана сылдьарыҥ кэрэхсэбиллээх. Олох хаһан даҕаны ол идэҕин, хоббигын быраҕыма. Оннук. Өссө даҕаны элбэх ырыалар айа тута тур уонна бэйэҥ оттон идэлээх күҥҥүнэн эҕэрдэ буолуохтун. Өссө даҕаны үлэҕэр ситиһиилэри, табыллыыны тахсыыны баҕарабыт. Филипп онуттан түгэнинэн туһанан баар кэлиэгилэргэр эҕэрдэ этэрин булу эйиэхэ тылы биэрэбит. Баһыыбаларыҥ туох дьоҥҥо бу тугунан моментынан туһунан диэх наада хэрэхтээх буоларга үлэбинэн этэрбэ хэрэхтээх буоларга бу билиҥҥи интернет сибитинэн мошенниктар. Банк үлэһиттэрэ буоламмыт эрийэбит дииллэр. Онно итэҕэйимэн, аан бастаан банк үлэһит эрийэр буоллаҕына, бэйэҕит банкытын кытта билсэн бараҥҥыт картаҕытын картаҕытын дааннайдарын иһин этимэн сэрэхтээх буолун. Бу сезоҥҥа холобур бу хайын эмиэ великтэр бааллар, эмиэ велосипедтар тустарынан эмиэ карта кэтэн кэлиэхпин баҕарабын. Көрөр сиргэ туруорун, күлүскүтүн хатаан, опцияны камералаах сирдэргэ туруорун уонна сэрэхтээх буолун. Нууччалыы эттэххэ, будьте бдительны. Оннук, хаамай хөп. Аха, Филипп, махтал буолуохтун эйиэхэ. Бүгүн хасырда биһиэхэ холбоноҥун бу курдук кэпсээбиккэр, эҕэрдэҕин тиэрдибиккэр уонна эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал буолуохтун. Көрсүөххэ диэри диибит. Көрсүөххэ диэри. Саҥа ылар эгин күүтэбит, онон этэҥҥэ булууну аныгы эфиргэ көрсүөхпүт. Биһиэхэ бүгүн Российскай Федерация Ис дьыала министиэристибэтин пресс-сулууспатын үлэһиттэрин күнүнэн сибээстээн Дьокуускай куорат Ис дьыала министиэристибэтин пресс-сулууспатын үлэһитэ Филипп Тырылгин, ол эбэтэр Фил биһиэхэ быһа сибээскэ тахсаһырта. Оннук. Ото кыдьык даҕаны хэпкэтэр, ити билигин элбээн турар инник эти туох түбэлтэ дии холобура баан үлэ албыннаан баан үлэһитэ диэммит эриэннэр ити хаччы усталлар хайыллар уонна ити бэлиэтээн эттэ дикинни билигин билисипиэт сезонунан билисипиэккитин Эмиэ хатыы сылдьыҥ, камералаах эргэ ууруҥ. Отон кыдьык сатыыр киһи түргэн-түргэнник олох ылан уран баран хөп боллаҕа дии. Или түргэн тарҕаннык хамсанан, ону ол иһин күлүүһүнэн олох үчүгүйдүк хатыы сылдьыҥ, күлүүскүнэн хатыыргын умнумаҥ уонна эбэһээт камералаах сиргэ уура сатааҥ диэн сүбэлээтэ. Эбэтэр оттон камера суох буоллаҕына үс түөрт күлүүһүнэн отой туттарыҥ, икки көлүөһүтүнэн, отой түөрт биэс сиринэн отой уурааччылар эрэйдээхтик хордунан баран эчэкэби сылбат нэбитиэн. Оннук эди. Онуттан бу манныгынан оло дьарыктаныман, угуруман, тугу даҕаны куһаҕаны оҥорумаҥ, билигин даҕаныттан билигин ыарахан кэмҥэ олоҕу өссө ыарырҕатымаҥ. Оннук. Салгыы Биһиги илдьиттэри кыратык ааҕыахха, ол курдуктан биһиэхэ истээччилэрбит манна үлэбитин аҕалааппытын кытары эмиэ илдьиттэрин ыыталлар. Үтүө сарсыарданан Айына уонна Амур диэбиттэр Сунтаартан эҕэрдэ, Сунтаардарга эмиэ эҕэрдэ буолуохтун, Саха сирин олохтоохторугар эмиэ этэҥҥэ буолууну баҕарабын диэн суруйаллар. Таптыыр балтыбытын Надежда Исаевнаны үбүлүйдээх 60 сааһынан истинник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт барыта үчүгэйи, доруобай, чэгиэн сырыт, уһун дьоллоох олоҕу эҕэрдэни кытта Чүүйэттэн убайыҥ Андрей саҥаһын Клава. Дьокуускай куорат олохтооҕун Сунтаартан төрүттээх Китаева Мария Николаевнаны бүгүн 88 сааһын туолар үөрүүлээх күҥүнэн истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Биһиги дьиэ кэргэн аймах саамай таптыыр убаастыыр ытыктыыр киһибит өссө да өр сылларга сүһүөҕүҥ үрдүгэр сылдьан сүбэ-ама күүс-көмө буола сырыт диэн алгыыбыт сылдьааны сыдьааҥҥыт кэҥээтин элбии сайда турдун чугас урууларыҥ эйиэхэ хардыыталлар. Аламай күн сыламынан эрдэһиттэргэ үлэҕэ түмүктээх буоллун, сыраҕа ситиһиилээх буоллун, ыарыы сыстыбатын. Бүгүн олоҕум аргыһа Слепцова Мария Васильевна окко түспүт күнүнэн истинник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Сиртэн сиһилии ситэри буоллун, халлаантан тутулугун толору буоллун, куһаҕаны бэлиэтээмэ, табыллыбатаҕы мунньума, сырдык эрэллээх буол, бигэ итэҕэллээх буол, үчүгэйи кэтэс, үтүөнү күүт, мин эйигин олус күүскэ таптыыбын, кэргэниҥ Ньургустан. Ой, наһаа үчүгэй эҕэрдэ. Биһиги эмиэ эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Салгыы өссө бу түүн уйгу буйаҥ ардах түһэн сирбитин дойдубутун, уоппутун, маспытын угуттаан ааста. Раджи истэстэ ынах ыан киирдим, саҥа күҥҥэ ситиһиилэри баҕарабын, эҕэрдэни кытта Михаил суруйар. Наһаа үчүгэй. Куоракка олорор күтүөппүтүн Максимов Афанасий Юрьевиһы төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэ, чэгиэн доруобуйаны үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри, тус олоххор дьолу баайы баҕарабыт, эҕэрдэни кытта Тоня Гриша Максимовтар. Нөмүгүлэргэ эҕэрдэ диэбиттэр. Нөмүгүлэр истэр буоллаххытына эһиэхэ эҕэрдэ ыыталлар. Өссө Усуйаана улууһун Хайыр нэһилиэгэр эҕэрдэ. Бу маннык аахтахха олох саха эрэ бүттүүнэ истэр диэн наһаа үчүгэй дии саныырга. Хайдар ааҕыл ороҥун ол дойдуга тиийэн маннык үллэриттэн көрөн кырдык дии. Дорооболоруҥ дии хамааран. Бу үтүө сырдынан Хунтаарга ардах түһэ турар диэн суруйаллар быһылаах Айыына уонна Мур дорооболоруҥ Сунтаартан аҕарды буоллун саха иһин олохтоохторугар этэҥҥэ буолууну диэбиттэр. Отон биһиги хас сарсыардабытын бу маннык сонуннартан, илдьиттэртэн игин саҕалыыбыт. Онутон бу кыра бириэмэҕэ аҕыйах мүнүүтэҕэ биһиги сэрээккэлээн ыллахпытын хайдаҕай мор. Оттон аха манна бу ыйыппыттар интиэһэргээбиттэр. Сэрээккэлээн лабыт. Сэрээккэ болар дуохту диэн. Оны бу баһаалыста биир нүмерэтин биһэбин. Дэрэ? Бу бу били үстэрите таастаахтар дире оҕолорго били босуобуйа туһунан ыйытыылары нүмерэттин ол нүмер баһаастахатлаар диэбиттэр. Аҕыс аҕыс 100 114 03 диэн нүмерге бу ыйытыылары ылаллар эбит. Суһал оттон бу горячая линия диэ этэргыллым. Аҕыс аҕыс 100 114 03 диэн нүмерге эппиэттээтим. Алгы кыратык. Кыратык сэрээккэлиэххэйиҥ. Асы көбүлүшү бааты көрдөрбүтүн ди. Билигин эми бэлэмнээҕэ кэллим. Чэрэ. Онон күнү доҕоттор бука бары олоппосторбутуттан, скамейкаларбытыттан, олоппосторбутуттан туруоххайыҥ, кырактык кэрээккэлэн ылыаххайыҥ. Оннук тардыныаххайыҥ, саҥа күммүтүн оттон хамсаныыттан саҕалыаххайыҥ. Чэрэ. Бастатан туран, кыратык илиибитин, атахпытын уһугуннарабыт. Бу маннык Бу маннык сэрээккэҕэ сэрээккэҕэ маннык атаҕы оскуолаҕа иннитин үөрэтэллэр бүттэ Онтон бу физкультура ин саҕалыан иннэххэ биирдии урокка бу маннык атаҕы илиини эрчийиэхтээххин. Ол эрэн булаҕына бу илииҥ суһуохтарын тыһатыахтаах. Тарбахтарын сүһүөхтэрин тыһат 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 буоллаҕына таш-таш гынан тыһыр дии. Оннук буоллаҕына бу иһэн тахаллар. Сүһүөхтэрин улаатан хаалар кырдьар хаска. Чара бардыбыт. Бастаан биллэрин курдук төбөбүтүттэн саҕалыаххайыҥ. Ирас. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Биир өттүгэр. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Иннибитигэр барабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Кэннибитигэр биир, икки, үс, түөрт, биэс. Салгыы санныбытыгар киирэбит. Иннин диэки эрийэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Өссө биирдэннигэр. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Аны өттүкпүтүгэр бардыбыт. Аха. Адады. Бу маннык уҥа өттүгэр түһэбит аха. Уҥа өттүгэр түһэбит. Наһаа күүскэ олох туохпут барытыгар дьэр диэри оҥоруохтаахпыт э баргаайдык биир, икки, үс, түөрт, биэс. Хаҥас өттүгэр биир, икки, үс, түөрт, биэс. Өссө биирдэ. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Хаҥас өттүгэр биир, икки, үс, түөрт, биэс. Салгыым. Аха, чара, бардыбыт. Бу маннык, аха, бу манныгы оҥоробут дии, холоро бу маннык гынан баран туруохтаахпыт. Биэс секундаҕа диэри туруохха дии. Аха. Хаҥас өттүгэр бастаан. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, уҥа өттүгэр. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Өссө биирдэ. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Уҥа өттүгэр. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Аны кыратык олоро түһүөххэйиҥ. Һэ? Приседание диэн дии. Илиибит бу маннык иннибитигэр күрүчүөктүү тутабыт. Уонна оҥоробут. Тэрэ? Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Уонна билигин тыыллаҥныыр хамнаныыһа. Бүтэһик. Чэрэ, биир, икки үөһэ атахпыт төбөтүгэр таххабыт, үс, аллараа түһэбит. Биир, икки, үс, аллараа түстүбүт. Биир, икки, үс, аллараа түстүбүт. Чэ, уонна үөһэ аллараа тыынабыт. Билетеллер дии. Хастыга турар киһи куоска курдук маннык гынан бар. Onun bu kadar Тыллаҥныан баҕарар диye. Куоска курдук буолуохайын онна. Үөһэ аллараа тыынан бараммыт. Оо, үчүгэй да күнүммүт диэн. Наа, үчүгэй бүгүн олохтуох да аттаах үчүгэй умнуллубат күнү атаарыахпыт диэн хас сарда аҕай аҕай бэйэтигэр этиэхтээх. Оннук. Ити курдук биһиэхэ Российская Федерация Айына сэрээккэ көрдөрдө халга реклама тохтуубут. От ыйын ман Эрдэһиттэртэн эрдэһиттэргэ үтүө сарсыарда буолуохтун сахабыт сирин олохтоохторо бары уһуктуоҕуҥ, туруоҕуҥ, чугдаарыаҕыҥ, саҥа үүммүт күнү үөрэ көтө биһигинниин көрсүҥ диэн этиэхпитин баҕарабыт. Оннук. Эһиэхэ ато бүгүн эрдэһэттэр үлэлиибит, Айына Татарина уоннаттан Амур бүгүн кэлэн олоробут, онон күнү доҕотторбут, истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, түмсүҥ, кэлэр 2 час устата биһини кытта бииргэ олуҥ. Оннук барытын телевизордарбытыгар, радиоларбытыгар, телевизордарбытын, радиоларбытын болҕойон, көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ. Илдьиттэргэ кыратык тохтуоҕуҥ, майаларга эҕэрдэ, кэргэммин олус күүскэ таптыыбын диэн суруйаллар. Салгыы биһиги эҕэрдэ ыытабыт. Уус Алдан Хомустааҕар олорор ийэбитин Матрена Егоровнаны төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Алтуон сааһын туолбутунан баҕарабыт доруобуйаны куруук үөрэ-көтө сырыт. Доруобай буол, эҕэрдэни кытта кыргыттарыҥ, сиэннэриҥ уонна күтүөтүҥ суруйаллар. Кыракый бүгүн мааны сиэн кыыспыт сэттэ аһын туолар күнүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт дьоллоох оҕо сааһы, чэгиэн доруобуйаны, үтүө киһи буола улаат, эһээн, эбээн, убайыҥ, ийэҥ, сиэн кыыспытын сайынаны эҕэрдэлиибит дииллэр. Салгыы бүгүн Павел Петрович Макаровы Чурапчы улууһун суһал көмөтүн фельдшерин үлэлиир уолбутун, бырааппытын, убайбытын, үс оҕолоох иллээх дьиэ кэргэн аҕатын төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт бу ыарахан күннэргэ үлэҕэр ситиһиилэри, дьоллоох уһун олоҕу, куруук чэгиэн-чэбдик сылдьан күүс-көмө буола сырыт эҕэрдэни кытта убайыҥ, балтыҥ төрөппүттэриҥ. Усуйаана улууһун Хайыыр нэһилиэгэр эҕэрдэ тапталаах ийэбитин Попова Галина Спиридоновнаны төрөөбүт күҥүнэн истинник эҕэрдэлиибит, куруук үөрэ-көтө сырыт, таптыыбыт, сыллыыбыт, оҕолорун баһаалыста, табыллаҕына быыс булан ааҕаарыҥ диэбиттэр, ааҕан бистибиттэр. Күндү бырааппытын Афанасий Иннокентьевыһы МВД эксперт криминалиһын күн сирин көрбүт күҥүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны дьиэ кэргэҥҥэр толору дьоллоох олоҕу бу курдук туруоруммут сыалларгын өрүүтүн ситиһэ сырыт, туохха да иҥнибэккэ, дьулуурдаах иннин диэки баран ис. Намтан аймах билэ дьонуҥ махтал эрдэһиттэргэ диэн суруйаллар. Салгыы биһиги Намҥа олорор сиэн балтыбытын Степанова Пашаны күн сирин көрбүт кэрэ бэлиэ күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Индикигэ сырдык, ыраас кэскиллээх буолун. Үлэтигэр ситиһиини, туйгун доруобуйаны баҕарабыт, сыллыыбыт Чуукаартан, куораттан балтылара уонна эдьиийдэрэ. Сарылгы бөкөлөргө эҕэрдэ үтүө сырданан диэн хоруйаллар. Бөкөлөр истэр буоллаххытына эҕэрдэ. Биһиэхэ төлөпүөн кэллэ. Үтүө сырданан таһаарабыт. Алло, дорооболорун. Бу Майаттан Трофимова Астра Ефремовна диэммин. Балтыбын бииргэ төрөөбүт балтыбын Куприянова Клара Ефремовнаны Чычымах олохтооҕун Таатта улууһа. Эҕэрдэҕин ыытам. Эҕэрдэлиибин төрөөбүт күнүнэн. Баҕарабын элбэх үүнүүнү, доруобуйаны, оҕуруотугар элбэх үүнүүнү баҕарабын. Астра Ефремовна махтал буолуохтун, илдьиккин эбэһээт истибиттэрэ буолуо. Биотуння түлүпүөннэр бит олмонукутур көстөн тураллар, манык дьоллоох түгэннэр эмис кетчү көстөн хааллахтарын эһиги той тутатнар иэх соҥҥут быһа биэргэ диэн кэлэҥҥит дьоҥҥут эргэҕитин ҕардылаарыҥ. Онну 32 00 66 эбэтэр 32 11 66 диэн нүөмэрдэргэ диэн биһиги оттон WhatsApp-ыт нүөмэрин санатыахха 8 9 64 428 18 18 диэн нүөмэрдэр. Күнү доҕоттор эһиэхэ биһиги оттон алгыы хонумутугар кириэххэ билигин биһиги айына түлүпүөнүнэн холбонуохпут. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет инженердара мобильнай дезинфекциялыыр уонна санитарнай кутталы сэрэтэр уонна хонтуруоллуур комплексы олоххо киллэрдилэр. Ол аата тугуй диэн ыйытар буолуохтааххыт, ону биһиги билигин сиһилии билсээри Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет норуоттар икки ардыларынааҕы перспективнай компетенция сайдыы киинин директорын кытта Роман Гоголевтыын быһа сибээскэ тахсабыт. Үтүө сардан Роман. Дорообо. Дорообо. Дьэ, бу оттон биһиги бу бырайыакка туһунан кэпсэттибит, истээчилэрбит, көрөөччүлэрбит санаттыбыт. Билигин бу биһиги хартыынаны көрөн турабыт. Дьэ, бу бырайыак туһунан баһаалыста биһиэхэ кэпсиэҥ директор буоларын быһыытынан. Аха, оттон билигин туох хас да проекттары ыытыһычыбыт. Амманаги биһи бырастарга бэйэ текущий проекттардаатыбыт. Иҥрас 3D принтердары хомуйан студеннары кытта өссө иҥрас проекттары хаҥа дьиэли тутууларын эбэтэр ханнык программа разработкалары оҥорор этибит. Ато бу туох барта локдаун хаҥа кэнтэ барта туора биһи хаҥа туох проекторбытын иһин бу дьоҥҥо бу олох киирэн курдук диэн проекторы туох сотору-сотору приземленный дии тыллы биһидин аны биһи прикладной инноватиканы дьарыктаан а то оннук кидири хаста проектортан хомуйан бу проект үөскэн таҕыста биһи бу олох киллэр хатыжот ма аналогичный проектор бааллар урукку декомпрессионный кабинкалар диэн бааллар. Стерильный ону бары бидде гражданский хуа этэ рынокка. Бу пандемия халынатта би бу мантан хааламмыта анонс кэнниттэн бастакы бастакы испытание кэмигэр цифровой двойник кэмигэр оҥорбуппутугар Япония уонна Европа баллар этэ. Э. Уонна хаха дии. Ага, уонна Сахаригер, уонна Москва комбинирован, бу биһи курдук комбинировандар Японнага уонна европейстарга балар. Роман, бу кабинка дии холобура беребеккен хайдах ааста холобура бу барыта Отдельно модуллара барта үчүгэй көтөрөр пока. Бу бу билигин Министерство инноватики финансирование берәрәҗер улахан предсерийный прототипка. Предсерийный прототипка барарыгар диэн уже хочу хумуйа делать инвестицияны. Ол тини хумуян баран бу тех техкартаны бүтерен базан бартын бартын упаковкалаан баран билин документтер уонна отдельно модуллар баар буллахтара ди. Билин бу бартын улаханнык олоххо бу маннык серийне маннык булуохтаах диэн туруорабыт, бирөттүлүбүт, пром пром дизайн ытабыт. Ол кэнтэн уже билигин хатаан университетка охумун бут булахпыт сериянан. Ол промышленная компания беребит. Бу мана оҥороот дьэ. Онтон бу уопсайынан бу комплекс хайдах үлэлиири уонна ханна турарый? Холобура бу торговый центрдарга, аэропорттарга ең болу да? Амынаги биһи бу университетка туруорахтаахпыт, бастакы бырдыаха. Билигин космоска договориться хатыйыт. Хатан наана тур университетка туруорахпыт. Билин то Роспотребнадзор барыларыгар торговый центрдарга, аэропорттарга, общежитияларга барыларыгар хана требование тааран эрэр. Бу санитарный норма урайан эрэр. Оно ол ол кэмигэр хин бу табан итинник бу маннык системаларынан таптыбыт тиаһанныгын. Тайырха бу кэнтэн бей сразу модельнere тахпыт бир эрэ бодах облегченная тепловизора хоох эбитер тепловизоры будан атын соус системалаах онна дьоннор бэйамыныгы ханааппыт киһи хоох диэн билигин киһи киһилээх хин бир оҥоро хатыыбыт тажитаха хин бир кризис кэмигэр үлэ наадыгар ону олен дьоннору робота хаябыттарын диэн ону эмиэ туккуйда хатыыбыт олен аналоговый курдук бар полуавтоматизированный уонна автоматическай бар. Роман, оттон бу холобура нэһилиэнньэҕэ тиийимтиэ гына тиэххэ бу холобура бу иһигэр биһи киирдэхпитинэ биһини эһэрдэхпит сухой туман хайыр болу да? Ага, холодный туман. Би өр под раствор подбора хаяг жылпыт, хастада бәтаны оңро жылпыт раствордары. Бәбдер испытание ыттар булах бартыр. Аны бәтинен бровалан таңа хажыппат, оны муннуну харагын айбытын ден ол медиахлор ден туттаатыбыт, билин тукуйт ол жеккини. То то семинар организации здравоохранения требований түбэһэр. Оны Роспотребнадзор, оны санитар туына Джон Харан хаябыттен оны оны ол тухпар туттай жот. Икки типтах атахтаган кене биһи чисто Роспотреб чисто семинар организация туун растворнулабыт 0,1 браһаннах. То ол бу холодный туман кенегары 0,6 содай медиахлор диэн раствор туттаһатыгыт туттабыт оны туттарбыт болот ол едха арай билин ханы биодобавкаларын хатыннааны билин буро була жот ону бары биодобавкалар бу хин бит тох була ди не научный була ди. Онтон бу комплекс үлелир холобура биремете ди бу дьоннор бааларгар үлелиэн хөпту эбетер олох бары бу зданияттан тахсан барыхтаахтыр. Кайдак болар? Ахо, жон жон барыгар ден. Олен олен кабинка таана бардади. Входной зовут на бастакы заказ бутен ден хим поток тем бар улуктах. Москва торговый центрга компрессионнары тура тура хата жылар. Турдулар была хата. Товар сырын эппиттере би маны тура радио тен. Тур турбут булахтарына хим бир поток бара бара тур буллади. Это именно бу чуолан элбэх дьон тоҕууру ригер маннык бут хастаҕаны маннык тоқ кабинка бар болунна ди. Тутатынан дьоннор киири киире именно. Ол уже серия серия дем понятие. Биһи тугу хаңара мен бу хантыраңор бар бу атымны көрөтен групповой проектное обучение киллерен тугу оңорохтах битен. Бу разработка түннен төнөктах келехтах тен. Оны кыра мелкосерийное производство бар болохтах тен. Производство бар болохтах тен. Улаханнык серия биһиин бир амбанагы технопарка бербит болу. хатаннаана дуу эбэтэр университекка мануфактурный кластербыт баар буолбута буолуо биһи бэйэбит серияны олорон оҥорон уже ыытыа Аны вот туох производство туох буолан хайыдьыт. Биһиэхэ эрийэн кэллилэр. Эйиэхэ биһиги оттон махтанабыт. Бу курдук холбоноҥҥун бу бырайыак туһунан комплекс туһунан биһиэхэ кэпсээбиккэр өссө даҕаны бу эһиэхэ Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет инженердэригэр биһиги ситиһиини баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Биһиги Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет норуоттар икки ардыларынааҕы перспективнай компетенция сайдыы киинин директорын кытта Роман Гоголевтыын быһа сибээскэ тахса сырыттыбыт. Бу мобильнай дезинфекциялыыр уонна санитарнай кутталы сэрэтэр хонтуруоллуур комплексы кинилэр олоххо киллэрбиттэр ол туһунан. Биһиэхэ ыраах Аллайыхаттан эҕэрдэ баар дииллэр. Эҕэрдэлиэхтэрин баҕараллар холбуохха иҥэрэ. Алло. Мен Аллайыхаттан Аллайыха улууһуттан Альбина Кинчевна Абый улууһугар олорор таптыыр балтыбын олорор, үлэлиир фельдшер лабораны балтыбын, саамай тапталлаах балтыбын Светлана Иннокентьевнаны төрөөбүт күнүнэн, юбилейинэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Уонна Уонна бииргэ үлэлиир директорым эмиэ бүгүн юбилейа Маргарита Ивановна уонна төрөөбүт күн эмиэ. Онон иккиэннэригэр дьоллоох олоҕу, доруобуйаны, ситиһиилэри диэммин истиҥ тылларбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Махтал буоллун. Эриэн кэлэн бүгүн ити курдук чугас дьоҥҥун эҕэрдэлээбиккэр, кинилэр оттон истэн, үөрбүттэрэ, дуоһуйбуттара ула диэн ханыахха. Оннук. Салгыы илдьиттэргэ кыратык киириэххэйиҥ тохтуохха. Ыппыт оҕото оноҕос эһигини дьиктиргээн өйдүүр курдук көрөр диэн. Наһаа үчүгэй диэн. Оннооҕор ыт оҕото биһигини өйдүүр диэбит курдук. Сунтар алынытыгар олорор күндү саҥаспын Анна Николаевнаны, дьүөгэлэрбин Елена Федоровнаны, Галина Гаврильевнаны бүгүн төрөөбүт күннэринэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын чэгиэн доруобуйаны. Дьолу Дьокуускай куораттан дьүөгэҕэ Раиса суруйар. Оннук. Тапталлаах ийэбитин, эбээбитин, эдьиийбитин Семенова Галина Никитичнаны үбүлүөйдээх төрөөбүт күҥҥүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Доруобуйаны, өссө да уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт Үөһээ Бүлүүттэн Мартыновтар, Семеновтар. Ити курдук илдьиттэргитин эһиги күндү мааны көрөөччүлэрбит, истиҥ иһирэҕэстээччилэрбит ыыта туруҥ, ходуруннан кэлэр түһүмэхтэр битэриэми хайатар даҕаны бириэми көһүннэҕинэ киирэммит ааҕыахпыт. Алгыы биһиги көрөкөй. Рекламаҕа тохтобул. Эһиэхэ анаан эрдэһэттэр бүгүн сэридэ күн эмиэ эһиги олоххут хасыардаан олоххут бириэмэтин кырдык даҕаны тупсараары, сэргэхситээри сыаллаах-уруктаах үлэлии, хамныы олоробут, онон биһини кытта бииргэлээһин диэн өссө төгүл ыҥырабыт. Үчүгэй сибиэһи сонуннары биһи эһиэхэ кэпсээрибит, бэлэмнэнэбит, уонуттан биһигини биһигиттэн бу үчүгэй сонуннар истэҥҥит күҥҥүтүн үчүгэйдик саҕалыыргыт буолуо диэн эрэнэбит. Салгыы Биһиги холбонуларбытыгар киирэбит күнү доҕоттор. Бу аҕыйах хонуктааҕыта дии, баҕар эһиги истибиккит буолуо, баҕар истэбэтэххит буолуо, дьэ бу хонуннарга буоллун, ватсапка буоллун, күөх бу дойду Инстаграмҥа буоллун, дойду киин ханаалларыгар даҕаны буоллун, Аҕыйах хонуктааҕыта Москуба киин ипподромугар ат сүрдүүтэ буолан ааста. Манна бэлиэтээн тиэханаада бу ат сүрдүүтэ биллэн турар эпидемиологическай балаһыанньаны сибээстэн көрөөччү тоһуох ааспыта. Сүрүнэ диэн ол күн биһи уолбут Москва куоратыгар Амматтан төрүттээх Спиридон Тимофеев биир сүрүн 1800 метрэлээх сүүрдүүнү кыайан, Саха сирин ат спордун таптааччыларыгар үөрүүлээх сонуну аҕалбыта. Кини Temple Warrior диэн ата этэргэ дылы сүүрүү саҕаланыан иннинэ фаворит аатын сүкпэт эбит буоллаҕына сүүрүү түмүгэр бастаан үгүс киһини соһутта. Бу кыайыыга бэлиэтээн этиэххэ наада Спиридон уопута, оруола үгүс. Салгыы ол сүрдүттэн биһиги кылгастык манна эһиэхэ анаан видео бэлэмнээтибит, ону көрөн ааһыаххайын диэн ыҥырабыт. Дан старт скачки. Скачку повел Темпл Warrior. На втором месте Sky Барбаро. На третьем Хайп Мейкер. Биһи ол ити бастаан иһэр. аттардаахтар деп. Көргү курдуар даабыт иин буһулаах ууспуттардан Скачку ведет Темпл Warrior. Бут уверенно. 300 метров пройдено за 22,2 секунды. Амматтан төрүттээх. Впереди Темпл Warrior, на втором месте Хайпмейкер, тут же Скай Барбаро. На четвертом месте Разведчик, на пятом Рутер. Скачку ведет Темпл Warrior, тут же Скай Барбаро. На третьем месте Разведчик, на четвертом Хайпмейкер. 500 метров пройдено за 30,4 секунды. Арый хаалла. Скачку в борьбе ведут Скай Барбаро, Темпл Warrior и Разведчик. На четвертом месте Хайпмейкер. Бастааҥҥытыгар наар маннык буолар дии били. Бары биир тэҥник баран иһэллэр онтон дьэ. Бу анны көрдөхөнө холобур хаалла дии. О, У нас первое место вышел Скай Барбаро, на втором месте Темпл Warrior, на третьем Хайпмейкер. 500 метров пройдено за 31 секунду. Дьэ уонна билигин Впереди баһаамай Скай Барбаро. Тут же Бу манна дьабарда Темпл баһаарылла. Warrior. Бу халыыга. Уол охсор дохсор. Скачку ведет Темпл Warrior, на втором Скай Барбаро, на третьем месте Хайпмейкер, на четвертом Разведчик. Скачку ведет Темпл Warrior, на втором Скай Барбаро и впереди Бастаата. Ити курдук Амматтан төрүттээх Хаха уола Москваҕа тиийэн ити Москва киин ипподромугар ситиилэнэ сылдьар, кырдьык таҥараттан көрөргө наһаа үчүгэй. Киһи киэн туттар дии олох. Өссө аммалар наһаа киэн туттар буолуохтаахтар салгыытын биһиги холбонобут. Холбонуохпут, билигин оттон бу биһи дьолбутугар Спиридиэн номнуо дойдутугар хайыы үйэ эргиллэн кэлэн дьиэтигэр олорор. Кинилиин билигин биһиги сибээс олохтуохпут, скайпынан холбонуохпут, тэбээспит сатаннааҕына, онуоха диэри Айына. Илдьиттэри ааҕабын. Биир дойдулаахпын Семенов Дьулустааны бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибин. Үлэҕэр үрдүк ситиһиини, дьиэ кэргэҥҥэр или-эйэни баҕарабыт. Өссө да үрдүү, сайда тур биир дойдулаахтарыҥ Үөһээ Бүлүү Боотуллуттан Көтөрдөөхтөн эҕэрдэлэрин эйиэхэ ыыталлар. Салгыы Дорооболорун күндү кэргэммин Матрена Егоровнан алтон сааһын туолбутунан эҕэрдэлиибин. Баҕарабын кытаанах доруобуйаны, сир үрдүгэр баар бары үчүгэйи, уһун дьоллоох олоҕу. Эҕэрдэни кытта Алексей суруйар. Дьэ, биһи уолбут бу аҕыйах хонуктааҕыта Москва ипподромугар ат сүүрдэ сылдьыбыт уолбут Спиридон биир дойдулаахпыт номнуо скайпка биһиэхэ холбонно. Билигин Аммаҕа бар. Дьокуускайга бар буолар эрдэххэ. Да, билин кете бәтеттен билиэхпит. Дэр үтүө хасарданан. Үтүө Басадан туран. Эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Иһиллэр. Хаҕарды уһуктуу пуһалаах. Те Спиридон кэпсээрэ хайдах быһылаахтык ааста. Уну уопсайынан бэйэҕин билиһиннэриэн дуо бу биһи көрөөччүлэр битиэстээччилэр битигэр. Мин Спиридон Тимофеевпин. Аммалыһын апаҕан иһигит Москваҕа үлэлээбитим сылаҥара буоллаҕа. Э, Онно олороҥҥун үлэлиигин, дьарыктанаҕын ди. Толорон үлэлиибин дьарыктанабын. Полушкин этэрин, Полушкин Ольга Павловна этэрин үлэлиин Онтон бу ат сүүрдүүттэн дьарыктаммытын төһөр буоллай? Ыраас хааннаах аттарын дьарыктанан алта сыл буоллаҕына. Алта. Аха, онтон улахан ситиһиилэр ханныктар бааллар этэй өссө? Турут Казаньга үлэлэһэн ситиһилэрдээтим. Онто Казаньтан хайра кэллээн биир сыл үлэлээбитим Казаньга. Хайра кэл. Спиридон, оттон бу кыайыгынан төһөл бэҕэҕэрдэ туттуҥ, дьонноруҥ төһө үөрдүлэр, ол туһунан баһаста кэпсээ. Аны бу кыайытын таарда элбэх баалла. Ада улахан наһаа улахан хүлүү уотаата кыракый хүлүүдэн. Олимпиаданы кыайбы курдук эҕэрдэлииллэр да. Онтон ханнык өссө стартер баалларый бу иннигэр? Ити холобура кыра хүрүү буоллаҕына иннигэр холобура балыһыня тубустаҕына даҕаны холобура хин стартер күтэллэр буолу сезонга ол туһунан баһас да кэпсээрэ. Дьиҥинэ үсүлүк табыллан бардаҕына билигин призовойдар ну бириистэр диэн баал традиционный бириистэр. Ити дьиҥинэ гандикап этэ бу ааспыт Традиционный бириистэр бааллар. Онно ситиһилэннэхпинэ үстээх арыйдарга туох дерби баар. Улахан бириистэрэ. Онно шанс көстө курдук дии. Онтон аппын кытта сүтүүлээтэхпинэ дерби бэйэм күүндэхтэхпинэ. Спиридон эйин билигин саха эрэ барыта көрөр, истэр, онон дьоҥҥор эргэр тугу тиэҥэтэй, баһаалыста оттон биллэн турар бу от ыйын манныгы күнүгэр биһиги бу төрүт окуоҥуларыылары киллэрии куоластааһын күнэ биллэриллэн турар бу күҥҥэ холобура ыҥырыы ыйын курдук холобура тугу этиэҥэтэй? Бары гына куоластыыллар. Бэн от от ыйын июльда. Июль. От ыйын маҥнайгы маҥнайгы күнүгэр. Бэҥ кытта бараҕын, куоластыыгын. Ата манна бу куоластыын баалында. Махтал буолуохтун, Спиридон. Манна бу WhatsApp-ка иэхэ биһиги истээчлэрбит, көрөөччүлэрбит суруйаллар, доҕорбутун, эйигин эҕэрдэлиибит дииллэр итиэннэ Амма уолугар Тимофейга эҕэрдэ кыйыылар өссө даҕаны иннигэр баар буоллуннар төһө даҕаны диэбиттэр эбит аха Ити курдук истээччилэрбит эн доҕотторуҥ эмиэ эҕэрдэлэрин ыыталлар эбит, кыттыһаллар эбит. Онуттан махтал буолуохтун эйиэхэ. Өссө даҕаны ситиһиилэри, өссө даҕаны кыайыылары, хотуулары маннык күрэхтэһиилэргэ эрэ буолбакка, олоххор кыайыылаах-хотуулаах буол. Махтал буолуохтун. Үксү туралларыгар баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри быһа сырды биһиги холбоммуккар. Биһиги Спиридон Тимофеевы кытта холбоноһыртыбыт Амматтан төрүттээх биир сүрүн тыһынчаҕа сүүс метрэлээх сүүрдүүнү кыайан Саха сирин ат спордун таптааччыларыгар үөрүүлээх сонуну аҕалбыта. Онтон кини эрэдэхоттон билигин Москваттан боһотурдааты көтөн кэлбит уонна били бириэмэ хайыр бу диэн бир киһиэхэ уларыйар алта частен алта частен кыра отах булла дии төлөпүөннэн эрийэн кэллилэр таһаарабыт үтүө хассарданан Үтүө хассарданан дорообо ким эрийэн кэллэй Вячеслав Михайлов кими мин бу туохтан куораттан эҕэрдэбин ыытыам этэ Чурапчы Мугудайыгар. Аха, кимиэхэ Мугудайдарга барыларгар. Сөп. Махтал боллун. Эти курдук биһиэхэ риятылар. Онуттан биһиги бу ат сүрдүтүн тематын түмүктээбэтибит. Күнү доҕоттор халгыы боһунун кытта хитимнээн саха ириттэн төрүттээх өссө биржа кэйбит ситиһитин үллэстиэхпитин баҕарабыт. Кини Александр Лиханов диэн быйылгы сезоҥҥа кини Башкирияҕа ыытыллыбыт түөрт сүүрдүүттэн бэлиэр үһүн кыайан турар кинини эмиэ биһи хампаанньа бытаатыттан кыайыыларынан эҕэрдэлиибит уонна ол сүүрдүүлэриттэн биирдэстэрин билигин эмиэ көрөөччүлэрбитигэр көрдөрөбүт. Дьэгирдик бүгүн биһи биэриибит өртө ас сүүрдүүтэ элбэх, онон көрүөххэйиҥ. Александр Лиханов. Алтыс нүмердээх. Старт. Старт дан, старт хороший, дружный. Биһи ол бутити барда алтыс нүмердээх кини ата Нобл Гест диэн. Но мы видим, что сейчас у нас... Бастакы, икки, синдилер типа ипподромга. Кстати, вот Фарина, которая не хотела вставать в боксы, но принимает очень мощно. Фотон и Фарина сейчас ведут. Но это скачка 2000 метров. Тут Бихол бу алтыс нөмерде. Бу онна мин бэйэм эрдэ көрдөҕүм дии холобура гина. Кини буллаҕына дебе хаалан хаалан иэнэмискэ чото бүтэһик бу аҕыйах метр хаалбытын кэннэ барларын хитэн алан бастыыр уол аддар чики киһи кырдьык биһи уолбут. Ол холор көрөҕөн алтыс нөмер бу бүтэһик илдьэрди. Иккис үһүс бу бэһис сыдьаллар холоро биһин онно кэннигэр илдьэр. на третьей позиции. Ол хаамы Лаппа ыраах курдуктар ди. Этэргэ лотто манна били тактика вот эмиэ стратегия холобура. Сүүрүгэ курдук кой. Сүүрүгэ бастаан эмиэ бу манныкка киһи бытааны күүрэрди. Бэйэтин темпетинэн. Онтон дьэ бүтэһигэр түргэтииллэр. То есть вот хочется, конечно, чтобы и на Терре Башкирии мы видели такую же борьбу в плане равенства лошадей. Күнү көрөөччүлэрбит эһиги соһуйуман бар телевизорда холбаабыттары хайаат сүдүтү буолаттарым диэн соһуйаллара буола бу биһиги уолаттарбыт ситиһилэммиттэрин эһиэхэ устаммыт көрөөччүлэрбитин интириэһинэ буоллун диэммит көрдөрөбүт. Биллэн турар, билиҥҥи балаһыанньаҕыттан бу көрөөччүлэрэ ким суох буоллаҕа дии. Бу холобура ыам ыйыгар булбут сүүрүү. Көрдөрө турабыт. Ыам ыйын сүрбэ үс күнүгэр. Дьара ханна барда биһиги киһибит ханна таҕыста? Это кто у нас? Бу Это четвертый номер и Үһүс шестой. төрдүс. Дьэ, бу кэллэ буол. Оо, кэллэ кэллэ. Кытаат, кытаат Посмотрите, тибит что дьаванна бу. происходит сейчас. Билигин финиш буолар. Фотон. Алтыс нөмердаах биһи буолбут. Нобл Гест и Лаки Страйк. Троем борются за победу. Но сейчас Фотона проходит. И здесь шестой да и четвертый. Дьэрэ, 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 дьэрэ. Нобл Гест. Эти И Лаки курдук. Страйк. Наһаа үчүгэй. Дьэ, ити курдук Александр Лиханов быйылгы сезоҥҥа Башкирияҕа ыытыллыбыт төрдүс сүүрдүттэн кыайа үһүс кыайан турар. Итини биһиги видеотун көрөн аастыбыт. Оннук. Уолаттарбытыгар инникитин өссө даҕаны кыайыылары бу дойдубут киин араас куораттарыгар буолар сүүрдүүлэргэ кыайдыннар диэн баҕарыахха. Оннук дойдубут эрэ буолбаккытын аан дойду сүүрүүлэригэр кыайдыннар салгыы биһиги рекламаҕа тохтуубут. Эрдэһиттэр. Үтүө сырды үүммүтүнэн эрдэһит истээччилэрбитигэр Сахабыт сирин олохтоохторугар күндү көрөөччүлэрбитигэр эҕэрдэбитин ыытабыт. 9 чааска диэри өссө биһиэхэ биир чаас бар. Сонуну, интэриэһинэй интэриэһинэй сонуннары биһигиттэн истиҥ, кэтэһиҥ диэн барыгытын ыҥырабыт. Уонна Биллэн турартан бу биһиги ааспыт чааспыт эмиэ сүрдээх элбэҕи олохпут сытыы боппуруостарын таарыйдыбыт уонна оттон бу түһүмэхпитигэр кэлэр бу хаҥа үүммүт чааспытыгар биһини эмиэ элбэх күүтэр. Онон биһини кытта бииргэ буолуҥ диибит уонна биллэн турар саҥа чааспытын тэттик оннунартан саҕалыыбыт. Култуура үлэһиттэригэр аҕыс араас куурус ыытыллыаҕа. Култуура национальнай бырайыагын чэрчитинэн аҕыс куурус буолуоҕа. Бу туһунан култуура министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Улуус куурустарга үөрэх кыһатын учууталлара, искусствоведтэр, профильнай тэрилтэ үлэһиттэрэ үөрэниэхтэрин сөп. Күһүн концертмейстердарга анаан Генесиннэр ааттарынан искусство академиятын уһуйааччылары кыттыылаах арт-менеджмент чааһыгар куурус ыытар былааннаахтар. Билигин бэс ыйын 81 күннэригэр Москватааҕы Судаарыстыбаннай академия учууталлара кыттыылаах хореография кууруһа буола турар. Оройуоннартан, куораттан, Арктикатааҕы искусство уонна култуура коллеһыттан, Дьокуускайдааҕы балетнай оскуолаттан, Дьокуускайдааҕы искусство уонна култуура коллеһыттан биэһинчэ уһуйааччы үөрэнэр. Култуура национальный проект президент Владимир Путин көҕүлэһининэн төрүттэммитэ. Манна культурная среда, творческие люди уонна цифровая культура проектар киирэллэр. Нац проект олоххо киирэригэр 2024 сылга диэри 113 сылы 5 миллиард солкуобай көрүллүөҕэ. Саха сирин түөрт тыһыынчаттан тахса оҕото эбии үөрэх тэрилтэлэригэр сайыҥҥы курстары ааһаллар. Билиҥҥи Дьокуускайга эбии үөрэх түөрт кыһата 4 тыһыынча оҕону хабан үлэлиир 49 учуутал баар диэтэ Дьокуускай куорат үөрэх бырабылыанньатын салайааччыта Алексей Семенов. Кини этэринэн пандемия кэмигэр оҕолор дистанционнайдык оҕо айар үлэтин дыбарыаһыгар техническэй кииҥҥэ айылгы оҕо иитиитин дьиэтигэр уонна Дьокуускайдааҕы оҕо киинигэр дьарыктаналлар. Оҕо дьиэтигэр уонна коррекционнай интернакка 41 оҕо лааҕырынан тэрийиэхтээхтэр. Уопсай бюджет 64 мөлүйүөн солкуобай. Саха сирэ коронавирус кэмигэр бастыҥ үлэлээҕинэн бэлиэтэннэ. Саха сирэ Санкт-Петербург уонна Чечня коронавирус кэмигэр бастыҥ үлэлээх регионнарынан биллэрилиннилэр. Рейтиҥҥэ бэс ыйын маҥнайгы сэттис күннээҕи кэм көрүлүннэ. Бу туһунан ТАСС иһитиннэрэр. Доруобуйа харыстабылын систиэмэтэ бастыҥынан ааттанна, уопсайа 1523 койка эбилиннэ. Онтон Санкт-Петербурга 204 койка уонна 12 койкалаас реанимация комплекса тэрилиннэ. Чечня бөһүөлэгэр 305 миэстэлээх балыыһа тэрилиннэ. Рейтинг араас хайысханнан нэдиэлэ аайы оҥоһуллар. Салгыы Бүлүү федеральнай суол кэлиҥҥи кэмҥэ лаппа тубуста, холобур Дьокуускайтан Бэрдьигэстээххэ диэри аспаал ууруллан, массыыналаахтар ити икки ардын чаастаан эрэ, чаастан эрэ ордук кэмҥэ айанныыллар. Бу суолга Горнай улууһун Маҕараһыттан Үөһээ Бүлүү Хоро нэһилиэгэр диэри баар нэһилиэнньэлээх пууннарга анал лаампалары туруоруохтара, итини тэҥэ Бүлүү уонна Халыма федеральнай суолларга сайыҥҥы сезонун баттаһа муосталар тутуллуохтара, өрөмүөннэниэхтэрэ. мөлтөх учаастактары оҥоруохтара. Барыта 104 километр уһуннаах учаастакка үөһэ этиллибит үлэлэр ыытыллыахтара. Икки федеральнай суолу ирдэбилгэ эппиэттиир гына оҥоруу федеральнай бырагыраамма чэрчитинэн ыытыллар. Ити үлэлэри үмүрүтүүгэ 2020 сылга 10 миллиард солкуобай көрүлүннэ диэн Бүлүү суолун управлениетын начальнига Николай Андреев иһитиннэрдэ. Түмүккэ Саха сирэ үстэриттэн хэттэр хастаах оҕолордоох дьон счеттарыгар 324 миллион солкуобай ыытылынна. Бэс ыйын 9 күнүнээҕи туругунан барыта 30 тыһыынча 701 сайаапка оҕолоох ыалтан киирбит. СИА Үлэ министиэрстибэтин пресс-сулууспатыгар сигэнэн суруйар. Ыйдааҕы төлөбүр анаммыт ыйын кэнниттэн кэлэр ый сүрбэ алтыс чыыһылатыгар диэри төлөбүр счетка ыытыллар. Төлөбүр ананыытын туһунан быһаарыы ылыллыыта сайабылыанньа бэриллибитин кэннэ сүрбэ хонукка диэри. Сайабылыанньаны бу порталга бэрэллэр биэрэллэр диэн суруйар госуслуги.ру дөкүмүөнү толорорго нуул хаастан уонаҕа саастаах оҕоҕун барытын киллэрэҕин. Ыйытыыларым бу интириэһиргиир боппуруостары дии мунаахсыйар ыйытыктаргытын аҕыс аҕыс сүүс сүүс уон түөрт нуул үс диэн нүөмэргэ биэриэххитин сөп аҕыс аҕыс сүүс сүүс уон түөрт нуул үс биһиги оннарбыт манан түмүктэнэллэр. Салгыы Сахабыт сиригэр хайдах халлаан туруга турарын истиэҕиҥ. Саха сиригэр халлаан туруга. Саха сиринээҕи гидрометеорологическай киин сайта иһитиннэрэринэн, бүгүн бэс ыйын онус күнүгэр сарсыарда алта чаас туругунан киин улуустарга Бэрдьигэстээххэ 9, Намҥа 12, Покровскайга 11 градус. Илин эҥэр улуустарыгар Аммаҕа 12, Бороҕоҥҥо Майаҕа 13, Чурапчыга 11, Кириэс Халдьаайыга 12, Ытык Күөлгэ 13, Уус Маайаҕа 11 градус. Соҕуруу улуустарга Алдаҥҥа аҕыс, Нерюнгрига 11, Бүлүү сүнньүнэн Бүлүүгэ 12, Үөһээ Бүлүүгэ Сунтаарга 11, Ньурбаҕа 10 градус. Өлүөнэ алын тардыытынан Эдьигээҥҥэ 4, Сангаарга 12, арҕаа улуустарга Мирнэйгэ 9, Ленскэйгэ Мирнэйгэ 5, Ленскэйгэ 9, Өлүөхүмэҕэ 6 градус. Халыман Дигир уустарыгар Зырянкаҕа 18, Орто Халымаҕа 19, Черскэйгэ 17, Уус Ньараҕа итиэннэ Хонууга 12, Белай Гораҕа 5, Чокурдаахха 1 градус. Дьааҥы улуустарыгар Баатаҕайга, Депутатскайга 2 градус, Баатаҕай ылтыгар 0 градус. Хотугуларга улуустарга Өлөөҥҥө 3, Сааскылаахха 4 градус сылаас, Тиксиигэ 1 градус, 2 градус тымныы. Дьокуускай куоракка 6 чаас туругунан 12 градус сылаас, салгын баттааһына 704 миллиметргэ тэҥнэһэр, соҕуруулуур аҕааттан 2 метрэ түргэннээх тыаллаах. Бүгүн Дьокуускай куоракка быстахтык ардах түһүөн сөп, арҕааттан 50 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. 17-19 градуска диэри бүгүн муҥутаан сылыйыаҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Ити курдук күнү доҕоттор биһиги хонуннарбытын иһиттибит, итиэннэ күн-дьыл туругун, халлаан хайдах таанан турдун, баҕар эһиэхэ ардахтаах буоллун, хаардаах буоллун, ханаҕытын түһэримэн. Оннук, самыырдаах буоллун, бурҕалаах буоллун. Олох барахсан саамай үтүөтүн кэрэтин, бүгүн эһиэхэ биһиги биһиги булуттун опсанын утары уунаргар баҕарыаххайыҥ, сырдыкка ырааска эрэ эрэниэххэйиҥ. Алгыы ырыа истэбит. Салгыы ырыата истиэҕиҥ алаас кыыһа Варя Манатова толорутугар. Ити курдук Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Варя Манатова Алаас кыыһа, Алаас кыыһа диэн ырытан биһиги бу сырдаһаҥа чааспытыгар иһиттибит. Оннук хит буолбут ырыанан бары уһугуннаххыт буолуо. Салгыы күндү доҕоттор, Россия президенэ Владимир Путин от ыйын маҥнайгы күнүгэр дойду төрүт сокуонугар киирэр уларыйыылары талыы бүтүн Арассыыйатааҕы куоластааһынын күнүнэн биллэрбитин бары билэбит. Бу туһунан биһиги Салгыы видеота көрүөҕүҥ. Биһи радиобыт биир тутаах эрэллээх истээччитэ Ермолай Скрябин бу куоластааһын туһунан санаатын истиэххэйин. Чара сибээспит Звукпу суох да? Олохтонуор диэри илдьиттэри ааҕа түһүөм. Нам көбөкөнүгэр олорор доҕорбун Ганяны Ганс бэҕэһээҥҥи доҕоттор күннэринэн эҕэрдэлиибин. Дьоллоох доруобай буол. Дьокуускай куораттан Уйбаан суруйар. Ражаны истэ олорор буолуохтаах диэбиттэр. Өссө Абыйтан Абыйтан эҕэрдэбитин. Дьэрэ манна холбоон көрүөххэ Дьэрэ. Эти компьютерым Ба ба. Таптыыр оҕобутун Дима Эверстовы төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Доруобай, дьоллоох, ситиһиилээх буолуҥ төрөппүттэрэ суруйаллар. Абыйтан, дьэрэ. От ыйын манныгы күнэ бүтүн Россията куоластааһын күнэ. Салгыы биир дойдулаахпын Семенов Дьулустааны бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиибит, үлэҕэр үрдүк ситиһиини, дьиэ кэргэҥҥэр или-эйэни баҕарабыт, өссө да үрдүү, сайда тур. Биир дойдулаахтарыҥ Үөһээ Бүлүү Боотулутуттан көтөрдөөхтөн эйиэхэ суруйаллар. Үтүө сарсыарданан диэн илдьиттэр бөҕөтө кэлэ тураллар. Салгыы доҕорбутун Тимофей Афанасьевич Григорьевы төрөөбүт күнүнэн истиҥ эҕэрдэ ыытабыт, баҕарабыт бараммат дьолу-соргуну, чэгиэн чөл олоҕу санаабытыҥ сатаннын, толкуйдаабытыҥ буолуннун, Саргы уонна Гоша эҕэрдэлэрин ыыталлар. Сунтаар Дьаарханыгар олорор күндү ийэбитин Васильева Мария Ивановнаны төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит, доруобуйаны баҕарабыт өссө да ыалдьыбакка биһигини кытары бииргэ буол оҕолоро, сиэннэрэ, кийиитэ, күтүөттэрэ суруйаллар. Дьэр олох мин манна харсаһуох ааҕа турам дии истиҥ илдьит. Эрдэһиттэргэ эҕэрдэ, ситиһиилээх күнү, Бүлүү Дьөккөнүгэр баар балтыбар Ватраҕа саҥа күнүнэн эҕэрдэ, күнүҥ ситиһиилээх, таһаарыылаах буоллун диэн эҕэрдэлэрин ыыталлар. Үтүө сарсыардан эҕэрдэлиэ этибит Үөһээ Бүлүү Харбалааҕар олорор күн күбэй ийэбитин Томская Анна Михайловнаны. Биһиги эйигин олус күүскэ таптыыбыт, ахтабыт, сыллыыбыт эҕэрдэни кытта Мэйиктэн Павловтар суруйаллар. Итиэннэ дьэ бүгүн биһиги этэн аһарбыппыт дии бүгүн мороженай күнэ бэлиэтэнэр диэн оттон оҕо да буоллун, аҕам саастаах да дьон буоллун кырардахтарыттан кып-кыратык бобуулаах бу минньигэс аһы сөбүлээн сииллэр, сөбүлээн сиибит. Бары онутун бүгүн ыам бэс ыйын онус күнүгэр мороженай күнэ мээнэҕэ бэлиэтэммэт. Бу күнтэн ыла дии Америкаҕа, Америка холбоһуктаах штаттарыгар бу күнтэн ыла 1763 сыллаахтан мороженай атыылаан саҕалаабыттар эбит. Ол эрэн буоллаҕына 1706 сыллаахха маҥнайгы мороженай рецебин таһаарбыттар. Эти курдук биһиги холбонууларбытыгар салгыы кириэхпит онон мороженай диэбиккэ дылы биһиги араадьыйабыт ыытааччыта Светлана Попова сотору кэминэн биһиэхэ мороженай астаан көрдөрүөҕү онуттан быһа сибээскэ тахсан онутан болҕойооруҥ онуттан рецебин суруна олорооруҥ Чара Ермолас кэлэбин ханааты истиэхэйиҥ. Конституция диэн основной закон буолла. Бу государствоҕа олорор окуоммут. Мин сэргиирим диэн ити иһиттэхпинэ двойной икки гражданстволаах дьону бу халайар үлэҕэ чугаһаппат туһунан Конституция баар буолуо диэбиттэрин ону биһириибин уонна оттон бу дойду Россия баайын күрэтэн таһааран омук бааннарыгар уурууну эмиэ уйгунныахпыт диэн этэллэрин, Конституцияҕа ону киллэрэллэрин ону эмиэ биһириибин. Ытык иэһи быыбардыы иэскитин хайдах даҕаны гражданскай иэһи хайдах даҕаны толоруохха наада. Быыбардаабакка гынан баран бу мин быыбардаабатаҕым эбэтэр тохтообатаҕым, кыттыбатаҕым диэн кэнники кэриэйдэ иһиллибэт курдук гына кэллин оттон бэйэҕит санааҕытын этэргитигэр ыҥырабын. Ити курдук оттон Россия президенэ Владимир Путин отайын маҥнайгы күнүн дойду төрүт сокуонугар киирэр уларыйыылары талыы бүтүн Россиятааҕы куоластааһынын күнүнэн биллэрбитэ. Бу туһунан биһиги радиобыт биир тутаах эрэллээх истээччитэ Ермолай Скрябин санаатын иһиттибит. Оннук. Күнү доҕотторуттан билигин салгыы биһиги салгыы холбонуларбытыгар киириэххэ. Роспотребнадзор Саха сиринээҕи управлениетын санитарнай кэтээн көрүүгэ лицензиялааһыҥҥа уонна регистрацияҕа отделын начальнигын солбуйааччы Игнатьев Георгий Александровиһы кытта биһиги быһа сибээскэ тахсабыт. Георгий Александровичтыын билигин кэпсэтиэхпит. Биллэн турар, бу билигин бу куоластааһын туһунан биһиги санаатын ыллыбыт. Нэһилиэнньэттэн биир боппуруос долгутар буолуохтаах. Холобура бу хоруона хамсыгыттан туох үлэлэр ыытыллалларый, санитарнай эпидемиологическай балаһыанньа туох үлэлэр ыытыллаллар, ол туһунан биһиги билигин сиһилии билээри бу холбонобут. Үтүө хасырданан инне видео иконка значогун баттыргы болор көстүө тигит, билигин пока көстүбэккит. Георгий Александрович. Видеозвонок иконката бар, не баттыаххын наада. Биллэн турартан көрөөччүлэр, истээччилэр Сахабыт сирин олохтоохторо долгуйар буолуохтаахтар. Бу отойун маҥнайгы күнүгэр буолар быыбаргатын санитарнай эпидемиологическай балаһыанньа хонтуруоллуур үлэтэ хайдах ыытыллыаҕа диэн онтон билигин биһиги билиэхпит. Айнотон бэйэн куласты бара буллаан дии. Баран бөҕө буллаҕа дии. Он мин олох быыбардара хаһан да көтүппэппинэ. Нэһилиэгим да киэнэ буоллун, улууһум да киэнэ буоллун, бэл диэтэриттэн сахабыт сирин киэнин олох көтүппэппин. Георгий Александрович, инне видеозвонок иконката бар, пожалуйста, баттыакыт. Үөһээ Бүлүүгэ Үөһээ Бүлүүлэргэ эҕэрдэ диэн суруйаллар. Эрдэһиттэргэ эҕэрдэ Дьааҥы куоратын ымпычы үһүс пожаркалар уолаттарыгар истиҥ эҕэрдэ диэн суруйаллар. Айылҕа саамай кэрэ кэмигэр күн сирин көрбүт Дьааҥы улууһун Суордаах нэһилиэгин төрүт олохтооҕун Семен Семенович Чукрову айхаллаах алтуон сааскынынан истиҥник эҕэрдэлиибит диэн Эйиэхэ суруйаллар, кэргэнэ оҕолоро, сиэннэрэ Дьааҥы Суордааҕыттан, Нам түбэтиттэн, Көбөкөнүттэн, Намтан, Дьокуускай куораттан. Салгыы төлөпүөн бар. Үтүө хасарданан. Этэбин да. Дьэрэ истэбит. Алло. Алло, үтүө Иһиллэр да? Иһиллэр, наһаа үчүгэйдик. Күн, күндү кыыспын Нагнарута Виталинаны Ленскэй наторатын тохсус кылааһын үөрэнээччитин тохсус кылааһы туйгуннук бүтэрбитинэн эҕэрдэлиибин. Сөп, махтал буолуохтун. Хөп. Дьэ, биһи сибээспит олохтонно. Роспотребнадзор Саха сиринээҕи управлениетын санитарнай кэтээн көрүүгэ лицензиялааһыҥҥа уонна регистрацияҕа отделын начальнигын солбуйааччы Игнатьев Георгий Александровиһы кытта бу сарсыарда биһиги скайпынан холбонобут. Георгий Александрович, үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан. Дьэрэ Георгий Александрович, бу Саха сиригэр 779 быыбардыыр учаастак тэнитиллэн үлэлиирэ былааннанар дии. Онуттан биллэн турар нэһилиэнньэни бу куоластааһын күнүгэр биир сүрүн вопрос долгутар. Бу учаастактарга санитарно-эпидемиологическай балаһыанньанан хонтуруоллуур туох үлэ ыытыллыаҕай диэн. Звукпут анараах паһеллеребит Георгий Александрович. Чэ, иһиллибэт эбит Георгий Александрович баһаас барастыгын билигин түлүпүөннэн биһиги холбонуохпут уонна түлүпүөннэн вопростарга баһаас тэппиэттэр бу биһи той хибээспит бүгүн табыллыбата. Намнотон Георгий Александрович бу үлэтигэр тиийэн олорор, онотон билигин биһиги түлүпүөннэн баһа сибээскэ тахсыахпыт. Онуттан бу интеллиэргэ ыйыктарбытын киниттэн ыйытыахпыт. Дьэ даҕаны туох үлэлэри ыытыллыахтарай бу участоктарга ол туһунан биһиги билиэхпит. Оттон бу сонунан сиэттэрэн мин этиэм этэ бу өрөспүүбүлүкэ төрүт сокуону уларытыыга куоластааһын кытыылаахтарын хоруна хамсыгыттан харыстаан көмүскэнэр малларынан хааччыйыахтара. Диэн Ол эбэтэр перчатка, маска. Эргиэннээх куттал суоһаабатын хааччар Государственный комитет пресс-сулууспата иһитиннэрбит. Маны таһынан ыарыыттан көмүскүүр малларынан быыбардыыр хамыһыйа чилиэннэрин, кэтээн көрөөччүлэри уонна СМИ бэрэстэбиитэллэрин хааччыйыахтара. Онуоха биирдэ туттуллар медицина маскатын, бэрчээккэлэр халааттары Дьэрем Георгий Александрович үтүө хасырданан өссө биирдэ. Бу быыбар буолар кэмигэр нэһилиэнньэ быыһыгар санитарно-эпидемиологическай үтүө турук биологическай куттал суох буолуутун туһугар Саха сиринээҕи Роспотребнадзор салалтата ыарыттан харыстыыр, сэрэтэр сыаллаах уруктаах бирикээс таһаарбыта. Ол бирикээс быһыытынан Роспотребнадзор специалистара улахан быыбардыыр участоктарга санитарнай обследованиелары ыытыахтара. Бу иннинэ быыбардыыр хамыыһыйаларга, интэриэһиргиир министерстволарга бу холобура диэн эттэххэ, үөрэҕирии, гражданскай оборона, ис дьыала, инновация, цифровой сайдыы министерстволарыгар анаан сөптөөх рекомендациялаах суруктар барбыттара. Бу рекомендацияларын рекомендацияларынан быыбардыыр участоктарга элбэх тэрээһиннэр оҥоһуллуохтаахтар. Ол курдук, били биир дьону биир сиргэ муспат гына Киирии тахсыы аан туспа буолуохтаахтар. Киирии ааҥҥа буоллаҕына хас биирдии куоластааччыга контагы термометрия оҥоһуллуохтаах. Социальнай дистанцияны тутуһарга социальнай линиялар баар буолуохтаахтар. Бу быыбардыыр учаастак үлэһиттэрэ ити хамыыһыйа чилиэттэрэ, наблюдателлэр, СМИ представителлэригэр анаммыт үлэлиир миэстэлэрэ балтараа икки миэтэрэ тэйиччи туруохтаахтар, остуолга биирдии буолан олоруохтаахтар. Быыбардыыр кабинкалар шторалара суох буолуохтаахтар. Куоластааччыларга анаан илиилэрин дезинфекциялыырга антисептическэй эмтэрэллэрэ баар буолуохтаах, мааскалар, бэрчээккэлэр баар буолуохтаахтар. Били тутулуу мааскалар, бэрчээккэлэри Быраҕаллар дии. Быраҕарга бөх урналара баар буолуохтаахтар. Анал дии. Анал дии. Температуралаабыт туу, туруга мөлтөөбүт дьоннорго туспа хостор оҥоһуллуохтаахтар, бэлэмниэхтээхтэр. Уонна бу үлэ учаастак үлэ быбардыр учаастак үлэһиттэригэр тутуллар тэриллэригэр, холобура, ручкаларыгар, мебеллэригэр, массыыналарыгар дезинфекциялыырга анаан бирикээһинэн бигэргэтиллибит графиктар баар буолуохтаахтар. Холобура, хамыыһыйа чилиэнэ дуу или представитель основной учаастак үлэһитэ температуралыыр түгэнэ аны туруга мөлтүүр түгэнигэр оперативнай замена наада. Диэн рекомендациялар барбыттара. Онтон бу куоластааччылары киирэн истэхтэринэ холобура бу үлэлэр үлэбитигэр дии чулаан бу биһиги үлэбитигэр игин онтон температурабытын күн ахсын бэрэбиэккэллэр онтон ол оннук баар буолар бу куоластааһын кэмигэр. Куоластааһын кэмигэр эбэһээтиннэ киирии ааҥҥа контактылаах термометрия оҥоһуллар. Хас биирдии уолаттааччы. Бу киин быбардыр хамыһыйаҕа буоллун дии куораттар, улуустар баһылыктарыгар Роспотребнадзор туох диэн сүрүн сүбэлэри эттэни ол туһунан баһаалыста. Ото быыбардааччыларга кэлэн көхтөөхтүк кыттын, быыбардаан, ыксаабакка, анньыспакка, били социальнай дистанцияны тутуһан, мааскалаах, бэпсээкэлээх кэлэн куоластаан диэхпин баҕарабын. Уонна бу түмүккэ өрөспүүбүлүкэ олохтоохторугар туох диэҥэтэй бу үүнээри турар куоластааһын күнүгэр уонна холобура киһи туох сүрүн быраабылалары тутуһан ыһырыттахха чөл чэгиэн сылдьыы. Ато быраабылалар барыта боростуойдар. Мээнэ мээнэ били дьон мустар сиригэр диваката кэлэн социальнай дистанцияны тутуһан алмааскалар бэрчээккэлээх кэлэн бардахтарына ол сөп буолар. Георгий Александрович махтал буолуохтун бу сырды биһигини кытта быһа сибээскэ тахсаҥҥын бу курдук иһитиннэрии оҥорбуккар үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт көрсүөххэ диэри диибит. Көрсүөххэ диэри. Роспотребнадзор Саха сиринээҕи управлениетын санитарнай кэтээн көрүүгэ лицензиялааһыҥҥа уонна регистрацияҕа отделын начальнигын солбуйааччы Игнатьев Георгий Александровиһы кытта биһиги быһа сибээскэ тахса дьон буоттун буолаары турар отуйун маҥнайгы күнүгэр конституциябытыгар куоластааһыны куоластааһын хайдах барарын буттун эпидемиологическай балаһыанньатын кэтээн көрүүтүн итиэнэ быраабылаларын туһунан биһиги иһиттибит. Кыдьык таанаттан күнү доҕоттор бу кыбаргытын биһигин ырабыт, көхтөөх кыттыыны ылыҥ диэн бу от ыйын манныгы күнүгэр Георгий Александровичка махтал. Бүгүн кини биһиэхэ скайпынан, төлөпүөнүнэн тэҥинэн тахан ити курдук нэһилиэнньэ долгутар вопростарга эппиэттээтэ диэн хананыаххайыҥ. Салгыы биһиги илдьиттэргэ кыратык киириэххэйиҥ. Күндэ дьийбитин Уус Алдан өнөрүттэн. төрүттээх Мэҥэ Хаҥалас Хаптаҕайын олохтооҕун Яковлева Ольга Гаврильевнаны 60 сааһын туолбут үөрүүлээх күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт саха алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны дьоллоох олоҕу кэргэниҥ, оҕолорун, сиэннэриҥ тапталларынан арыалланан аҕыс уонуҥ ааһа түс, тоҕус уоҥҥун томточу туоллуҥ, сүүс сааскар тиийэ олор суоттуттан, борҕонтон бииргэ төрөөбүттэриҥ. Күнү доҕоттор бэлиэтээ этиэхпит табаһа астэлдьиттэргитин кылгастык ыытыҥ, кылгастык. Үөһэ Бүлүүттэн эҕэрдэ диэбиттэр уолбутун Слепцов Ярославы уон сааскын туолбуккунан эҕэрдэ үөрэххэр туйгун буол, доруобай буол үөрэ, көтө сырыт эҕэрдэни кытта ийэҥ уонна эдьиийдэриҥ суруйаллар. Үтүө сарсыарданан мин Алмаз Анабара Маят приискэҕэ үлэлиир Скания уонна Била суоппардарын эҕэрдэлиибин үтүө күн үүммүтүнэн таһаарылаах үлэннэн уонна ведущая кыыска Айынаҕа эҕэрдэ диэбиттэр. Ээ, махтал бу эҕэрдэ эһиэхэ эмиэ. Биһиэхэ төлөпүөн кэллэ үтүө сарсыарданан диэн истээччибитин көрөөччүбүтүн таһаарабыт. Алло. Төлөпүөнү холбуубут, алло. Үтүө үтүө сарсыарда. Иһиллэр, дорообо. Ким биһиэхэ хантан эриэн холбонно бэйэҕин билиһиннэр. Алло, Амма Алтаныттан. Алло. Аха, истэбит. Амма Алтаныттан. Ис, аха, истэбит. Амма Алтаныттан. Сөп, истэбит. Норуот үөрэҕин туйгунун Алтан орто оскуолатыгар 38 сыл физика учууталынан үлэлээбит Александров Алексей Петровиһы 65 сааскынан иитиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Чэгиэн чэбдик доруобуйаны, дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Дьокуускайтан, Намтан оҕолоро, кэргэнэ, аймахтара. Сөп, махтал буолуохтун эрийэн кэлбиккэр өссө биирдэ. Аммал таныттан эрийартылар. Аха, өссө эрийдилэр, үтүө хасарданан. Алло. Үтүө хасарданан истэбит. Алло, дорабаларым. Дорообо, дорообо. Өймөкөөнтөн эрийэбин. Тыы, Өймөкөөттөргө эҕэрдэ. Бүгүн туох бииргэтэ бырааппытын алта аттаах таба ыстаадатыгар айаннаан иһэр бырааппытын 58 сааһын туолбутунан эҕэрдэлиибит. Кини наар тэтим араадьыйаны доҕор оҥостон инник айанныы сылдьар. Ээ, наһаа үчүгэй. Эҕэрдэ буолуохтун. Кини доҕоро Николай Прокопьев ырыатын ыллаабыт ырыатын «Эйиэхэ» диэн ырыатын анаан тураммыт туох үрэх уулара уулара хаайбакка үчүгэйдик айанныгырыгар баҕаран туран Николай Прокопьев ырыатын «Эйиэхэ» диэн ырыатын аныыбыт эдьиийдэрэ Катя, Клара, Паша, Таня. Эҕэрдэҕэр махтал, ырыаҕын оттон бу кэлэр биһиги чаастарбытыгар холобура радиоҕа истиэххин сөп, хакастыаххын сөп. Салгыы барабыт. Өссө биирдьит кэллэ. Түлүпүөн. Үтүө сыданам, эҕэрдэбитин тиэрдиэ этибит биһи боотулуу олорор кырдьаҕас эдьиийдэбитин Зинаида Николаевнаҕа, Клавдия Николаевнаҕа чэгиэн самаан сайын кэлбитинэн чэгиэн Чэбдик буоларгытыгар баҕарабыт. Эҕэрдэни кытта Мэйиктэн Павловтар. Степан Петровыһы, Валентинаны эһээ, эбээ буолбукутунан улахан эҕэрдэ Чурапчыттан Валеркам эбээтигэр эһээтигэр эҕэрдэтин тиэрдэр буолаа. Наһаа үчүгэй. Эҕэрдэ буолуохтун. Бу манна ыйыталлар Өлүөхүмэҕэ ыһыах буолар дуо диэн ыйыталлар. Онтон биллэн турарбыт биһиэхэ бу быһа сибээс кимиэ тахса сылдьыбыттара биһиги холбоно сылдьыбыппыт бу туһунан кэпсээбиппит. Эпидемиологическай балаһыанньаны сибээстээн онтон быйыл олоҥхо ыһыаҕа ыытыллыахтааҕа Өлүөхүмэҕэ онтон хомойуох иһин быйыл ыытыллыбаттын. Илдьиттэр Варламова Ольга Елисеевнаны биэһин биэс сааһынан итирик эҕэрдэлиибит Сардаана суруйар. Оҕобун Катюшаны төрөөбүт үтүө мааны күҥүнэн истиҥ эҕэрдэ ыытабын сүүрбэ сааскын томточчу туолбуккунан баҕарабыт эйиэхэ саамай кытаанах доруобуйаны, үөрэххэр ситиһиилэри, ийэтэ Алена, балта Күндүүнэ хоруйаллар. Бойуппуттар быыбар күн температуралаах киһи хайдах буолар диэбиттэр. Дьэ холобура өскүтүн оттон эн температуралыы сылдьар буоллаххына куулустыы барбаккын барбатын чахчы бу. Онто холобура бу куоластыыр учаастакка тиэҥҥин эн ыарыйдах температуралаатаххына тутатынаттан бу анал температуралаах дьоннорго миэстэлэр баар буолуохтара диэн ити курдук биһиэхэ эттэри. Эппиттэрэ мааҕын аха. Манан наһаа үчүгэй хоһоон ыыппыттарын ааҕабын. Дьэрэ. Кэҕэ кукуктаах, күөрэгэй ырыалаах, мутукча сыттардаах, сибэкки оһуордаах сайыммыт барахсан оо кылгас да буоллар кэлбитэ күндүтүөн, үөрүөҕүҥ, көтүөҕүҥ, санаалыын тупсуоҕуҥ, айылҕа күөҕүттэн, чаҕылхай бу күнтэн сэниэтэ ылынан, чэгиэнник сылдьыаҕыҥ, сандаарыйбыт саҥа күнүнэн эҕэрдэ буолуохтун. Биһиэхэ бу курдук хоһоону ыыталлар. Уус-Янаҕа хаар түһэ турар буһулаах бу биһиэхэ. Уус-Яна хаар диэн маныр гыммыттар. Э, кыдьык даҕаны. Уус-Яналарга эҕэрдэ буолуохтун. Салгыы. Биһиги билигин кыракый тохтобулга барыахпыт күнү доҕоттор. Ол кэнниттэн дьэ, биһиги бүгүн мороженое күнүнэн сиэттэрэн онлайн эрихиминэн биһиги коллегабыт Светлана Попова холбонон мороженое оҥорон көрдөрүөх. Онон кэлэр түһүмэхпитигэр көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ иһирэҕэстээччилэрбит, өссө төгүлүтүү хасыырданан, эрдэһиттэр ааттарыттан эһиэхэ эҕэрдэ буолуохтунун оттон биһиги махтанабыт. Бу хасыырдан биһиги кытта эһиги көрсөргүтүгэр. Оннук онуттан бүгүн биһиги мордуун үлэлиибит, онтон сарсын эмиэ сарсын эмиэ көрсүөхпүт, онтон Харсын эмиэ үлэлиибит. Сарсын эмиэ сарсыардаҕатын биһигинниин атаарыҥ диэн ыҥырабыт. Онуттан салгыы холбонууларбытыгар киириэҕиҥ. Бүгүн мороженое күнэ диэн биһиги бэлиэтээн ааспыппыт кыратык историятыттан кэпсээбиппит. Чахчы даҕаны бу ылан көрдөххө мороженое ким сөбүлүө хуоҕай диир ома. Эдэрдиин эмэнниин бука бары астынан сиир биир мааны аспыт буолар. Онтон сорох дьон мороженое маҕаһыынтан атыыласпакка эрэ дьиэлэригэр бэйэлэрэ астанан оҥороллор, сииллэр. Олортон биирдэстэрэ биһиги кэллиэгэбит ыытааччы Светлана Попова буолар. Дьэрэ, Светлана үтүө хасырданан, уньаа үчүгэй көрбөтөх ыраатта. Ити хасырданан күндү Сахам сирин бука бары дьоно-сэргэтэ, радио истээччилэрэ, күөх экранынан көрөөччүлэр, Амор, Айыына үтүө хасырданан. Үтүө хасырданан. Света туох онон дьиэҕитигэр олороҕут, онон эйигин көрөөччүлэрбит даҕаны истээччилэрбит даҕаны ахталлар, WhatsApp-ытыгар суруйаллар, Света тоҕо хаҥарбат буолла, ханна баар дииллэр, баһаалыста эйиэхэ тылы үөрэбит. Оттон мин үчүгэйдик олоробут. Мин билигин наһаа үчүгэй опускаҕа олоробун. Үһүс күн күн сирин көрөн билигин оҕобун көрөммүн бу дьиэбитигэр бары наһаа үчүгэйдик олоробут. Наһаа үчүгэйдик. Инньэ гынан биһиги бу карантин игин диэни оттон Дьиэбитигэр олорор буоллахпыт дии. Онто Онто да олоробут. Онон силэрибэн диибит, оҕом улааттаҕына үлэлии тахсыаҕым. Оннук күүтэбит кэтэһэбит. Аттыгар дьэ бүгүн эмиэ кэрэчээн кыргыттарым баалар кинилэри билиһиннэр. Улахан кыыһым Виктория олорор. Онтон истээччилэр билэргит буолуо, кыра сылдьан кустук биэриини ыытар кыыспыт номнуо улаатан, билигин бэһис кылааһы бүтэрдэ. Аха күн алтыс класска барыахпыт. Уонна бу орто кыыспыт Юлия. Юлия төрдүс кылааһы бүтэрдэ. Уонна начальнай бу алын сүһүөх оскуоланы туйгуннук бүтэрэн биһигини үөрдэр көтүтэр. Оттон оҕолор иккиэн ситиһиилэринэн үөрдэллэр, үөрэхтэригэр иккиэн үчүгэйдэр. Оннотон кыра оҕобут эмиэ кэминэн үчүгэйбит. Светлана, оттон бу кыра кыыскытын ким диэн ааттаатыгытый, ким диэн сүрэхтээтигитий? Кыра кыыспыт, икки улахан кыыспыт нууччалыы аттаах эбит буоллахтарына, кыра кыыспыт сахалыы. Сахалыы ааты бит. Күн чөмчүк диэн ааттаах. Онтон бу биһиги истиппит Күн чөмчүк диэн саха сиригэр бастакы оҕоҕо бастакы аат бэриллибит. Мин билэр кыыһым Сунтаарга эмиэ Күн Чөмчүк диэн ааттаах. Онтон бу быйыл оҕолорго буоллаҕа дии. Быйыл төрөөбүт оҕолорго. Наһаа үчүгэй аттик. Чэ, Света, бүгүн оттон биһиги сыаллаах оруктаах эйин кытта холбоннубут. Бүгүн мороженое күнэ. Бу дойдур аан дойдуга бу холобура биллэн турар эдэрдиин эмэнниин мороженое бука барыһа бүлүүбүт, биир маанаспыт дьэ. Эһиги оттон төһө сөбүлүгүт уонна бу маҕаһыынтан атласпакка эрэ дьиэҕитигэр астанан иһиирэбикит ол туһунан баһаалыста кэпсээ уонна дьэ аспытыгар киириэххэ. Ота хас биирдии саха киһитэ уопсайынан киһи доруобуйата кини аһыыр аһыттан улахан тутулуктаах. Биһиги бэйэбит сахалар буоларбыт быһыытынан норуоппут төрүт бу аспытын аһаатахпытына эрэ биһиги доруобай буоларбыт. Оттон бу кэлии омук аһа биһиги эппитигэр-хааммытыгар атыннык дьайар. Инньэ гынан биһиги төрүт аспытынан аһыахтаахпыт диэн сиэттэрэн биһиги дьиэ кэргэн бу саха оҥоһуктарын хамаҕатык атыылаһабыт. Онно ким тот ол доруобай, ким тот ол настырыанньалаах диэн үгэстээхпит. Онно Биһиги буоллаҕына, бу бүгүн мороженое күнэ диэн. Бу ытыйарга 35 бырыһыаннаах Сливки. Үчүгэй, үчүгэй. 35 бырыһыаннаах үчүгэйдик ытыллар. Уонна үчүгэй диэн бу маннык кытыйаҕа ытыйдахха ордук үчүгэйдик тахсар. Күөрчэҕин уонна күөрчэҕинэн ытыйаҕын. Сорохтор миксеринэн иин ытыйахтан ким хайдах баҕарарынан буоллаҕа дии. Биһиги бу тугунан күөрчэҕинэн мороженое оҥорон көрдөрүөхпүт. Быһыа быһыаҕа манна буоллаҕына дьиэҕитигэр туох баарынан биһиги бүгүн хахалааттыахпыт мороженайбытын уонна сугун барыанньатынан киэргэтиэхпит. Дьэрэ. Салааппытын эмиэ өссө Ытык суох буоллаҕына миксеринэн да оҥоруохха сөп. Ытык суох буоллаҕына миксеринэн даҕаны оҥоруохха сөп. Куорат сахалара диэ. Куорат сахалара миксеринэн оҥоруохтара сөп диэ. Куорат оттон бу ытык даҕаны онно манна чэпчэкигэ атыыллар диэ. Оннук. Кыргыттар эмиэ көмөлөһөллөр наһаа үчүгэй. Оннуттан бу саха сирин дьоно-сэргэтэ бу бука бары дьиэбитигэр олорон карантиммытын бүтэрэ охсуохха дьулуһуоххайын диэн ыҥырыам этэ. Света те ытыы олордоххуна манна бу истээчилэрбит WhatsApp ыыталарына аҕан тиэрдиэм. Светабытын көрөн саҥатын истэн наһаа үөрдүбүт түгэнинэн туһунан кыыстаммыккынан үһүс оҕоҕунан эҕэрдэ доруобуйаны дьолу баҕарабыт Чурапчыттан Дайаана суруйбут. Ээ, олус үчүгэй Дайаанара эҕэрдэ. Уонна тоҕо үһүс оҕолонноххуна элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн аатыгар статугар киирэр эбиккин сэ. Инньэ гынан наһаа үчүгэй эбит аны инньэ гынан бука бары икки оҕолоох дьоннор үһүс оҕолонун Амур же түһүнэн кэбиһэр эбиккин. Оттон көстөн иһэр. Бу булаҕына оччоҕуна Света сливки ыллыбыт дии. Уонна бэйэбит киэргэтэн, амтаннанан, шоколад эбэтэр оттон хайа баҕар отонунан эбэн биэриэхпитин сөп буоллаҕа дии. Онон Света бу ыйытыахпыт этэ ити эн үс оҕолоннубут, элбээтибит диэтигит, оннуттан бу биллэн турар дойду президенэ бу пособиялары көрбүтэ диэн анал бу маннык пандемия кэмигэр холобура олору туттугут туо уонна төһө үөрдүгүт? Биһиги ол уопсайынан бу республикабыт, ону тэҥэ дойду президенэ Владимир Путин көрөр бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ программаларын барытын наһаа сэргии көрдүбүт, иһиттибит, саҥа биллэхпит диэн. Эрдэ бу икки оҕобутугар оннук тугу даҕаны туһаммат этибит сэ. Онтон бу үһүс оҕолономмут олох хук гынан истибит. Инньэ гынан бу уон тыһыынчалаах да буоллар, уон тыһыынчалаах видео оҕоҕо биирдэ көрүллэр пособие, ону тэҥэ үһүс оҕоҕо эмиэ араас элбэх көрүллэр эбит. Пособие бөҕө. Кыратык кыратык саахардыыбыт. Элбэх саахары куппаппыт. Тоҕо диэтэххэ, бу тугун амтанын сүтэрэн кэбиһэр. Күөрчэҕин амтанын. Күөрчэх бэйэтэ олус диэн тымнаҕас, минньигэс уонна бу наһаа үчүгэйдик ытыллар. Бу оттон бу Саха сирин улуустарын бары бородууксуйата үчүгэй диибин сөп. 35 бырыһыаннааҕы куруук ылабыт биһиги. Ылабыт бу ылан олорор турбут Мэҥэ Хаҥалас киэнэбит. СКПК хоту олус үчүгэй ытыллар эбит. Оннук. Светланаҕа эҕэрдэ диэн манна олох илдьит бөҕөтө кэлбит. Сибэкки бөҕөтө көтөн кэлбит WhatsApp-пытыгар Ытыс тыаһа бөҕөтө. Светабытын көрөн үөрүү-көтүү бөҕө. Биир дойдулаахпытыгар Светланаҕа кыргыттаргар эҕэрдэ, Боруулаахтан үөһээ дьаҥыттан истиҥ истээччилэрин эйиэхэ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Ээ, олус үчүгэй дойдубар уонна истээччилэрбэр бука бары дьоммор-сэргэбэр махтанабын. Дьэрэ биһи Ити аны одноразовай иһиттэр ыллыҥ дии. Оттон бу ким хайдах бу одноразовай буоллаҕына сайыҥҥы кэмҥэ холобур кыһын маны буоллаҕына күөрчэҕи поднос кэргээн бараммыт ньуосканан ламмыт кутаттыыр буоллахпыт тоҥ күөрчэҕи. Ону оттон дойду-дойду улуус-улуус атыннык ааттыыр. Биһиги КПК диэн ааттыыбыт сэ. Үһэ дьааҥы үһэ дьааҥы КПК диэн ааттыыбыт. Оттон ким хайдах ааттыырынан улуустарынан. Оттон бу билигин сайын буолан маннык одноразовый иһиккэ үчүгэйэ диэн уктаххына хоҥнороргор түргэн. Аха, хоннороргор түргэн. Кини буоллаҕына бу сайын морозильник син өр хайыр тоҥорор. Ол иһин бу дьиҥнээх мороженое иһитигэр тоҥоро уурдахха өр тоҥор. Ол иһин бу одноразовай иһити маннык бараҕан кэбиспэккэ одноразовай стаканчиктарга эбэтэр маннык иһиттэргэ тоҥордоххо олус диэн табыгастаах. Сөп. Онтон хас чаас тоҥоруй быһа холоон? Быһа холоон холобур билигин оҥоруохпут уонна киэһэ номнуо бэлэм буолар. Бэлэм буолар. Бэлэм буолуоҕа биһи бэҕэһээ киэһэ эмиэ оҥорбуппут. Оҕолор күүтэллэр да күүтэллэр буолла. Мороженое бэлэм буолла да ийээ, мороженое буолла бэлэм буолла да ийээ диэн. Үчүгэйин Светаны көрдүбүт кэм да аһын биһиги доруобуйабыт туһугар кыһалла сылдьаргар махтал диэн суруйаллар. Сөп, олус үчүгэй. Полина Победа суруйбут. Кырдьыктаах киһи доруобуйата кини аһыыр аһыттан улахан тутулуктаах буоллаҕа дии. Оннук ээ. Ол иһин биһиги үчүгэйдик аһыахтаахпыт. Ким тоқ сылдьар маннык гынан бараммыт бу үрдүгэр ламмыт шоколадтары кутабыт. Шоколад кутуохпутун сөп. Эбэтэр кутан бараммыт Ким хайдах хаклаат хөбүлүүрүнэн кутар бу дии бэйэтин амтанынан. Ким төһө элбэх шоколад хөбүлүүрүнэн. Уонна примороженайга баар буолар дии. Отоннор. Оннук гынан бу маннык отоннор отону кутар эбэтэр бу курдук барыанньаны кутан истэххинэ ортотугар сииргэ наһаа үчүгэй амтаннаах буолар. Начинка диэн курдук. Онтон эбэтэр буоллаҕына, маннык гынан бараммын барыанньабын, сугун барыанньата оттон бу киһи хааныгар, киһи доруобуйатыгар олус диэн туһалаах, наадалаах. Манна бу сугуммун эрийдэхпинэ. Манна буһуруйбуттар Светлана чөл бол диэн биэритин күн аайы истиэх да курдукпут диэн суруйаллар. Күннэтэ биһи доруобуйа туһугар кыһалларын, тустаах дьоннору холбууругар махтал диэн суруйбуттар. Бу көрүҥ эрэ наһаа үчүгэй буолла дии. Наһаа үчүгэй. Айылҕа биэрбит кэрэ хаамай оттон биһиги хахабыт сирин туга буоллаҕа дии. Маанылаах киһи Хаддар ити ити ылыахым баар. Ээ, Ээ, наһаа үчүгэй. Анныгар шоколад купуппут сэ. Ити курдук буолар диэ түмүгэ. Буолара. Ити биирэ сакалааттардаах ти? Сакалааттардаах, сакалаатын уотта ким хайдах хөбүлүүрүнэ. Хөп, махтал буоллун Света, эйиэхэ биһи бириэмит бу тиийэн кэллэ. Кырдьыктаан оттон сүбэн иһин, уон оттон бу истээчилэргэ, көрөөччүлэргэ бүгүн таххаҥҥын көстүбүкэр эйиэхэ махтанабыт. Эйиэхэ оннуттан биллэн турар биһиги көрөөччүлэрбит сибэкки дьөрбөтөн бөҕөтүн анаабыттар, эн кыргыттарга уруна тус бэйэҕэр. Ол ситэ барытыгар махтал уонна ыытааччылар эмиэ бука бары доруобай буолуҥ. Эһигини куруук истэбин, сэргиибин олох бу остуолбар турар араадьыйа. Араадьыйа олох остуолбар остуолбар турар, онтон күөх экраны куруук көрөбүн. Света уруйаллар, дьэ суруннум аҕай рецебин уонна телевизорым иннигэр көрө уста олоробут, мин көрөбүн, улахан кыыһым уста олорор диэбит. Махтал, доруобай эрэ буолун диэн уруйаллар. Махтал, Светлана. Көрсүөххэ диэри. Кыргыттаргар Виктория. Биһиги биир идэлээхпит Светлана Попова итиэннэ кини кыргыттарын кытта Викториялыын уонна Юлиялыын бу курдук биһиэхэ рецебы көрдөрдүлэр мороженое отон дьиэҕитигэр ытык эбэтэр миксер баар буоллаҕына түргэн тарҕаннык оҥороҥҥут ити курдук дьиэтээҕилэргитин күндүлүөххүтүн сөп мин мантан киһи оҥостор эбит мороженое маҕаһыынтан эрэ булбакка дьиэ иһигэр эмиэ оҥостуоххо ону тускутугар туһаныҥ диэн эһигин ыҥырабыт салгыы тохтолго барабыт Күнү доҕоттор, дьэ, түмүктүүр алтыс түмэх бүтэр биһиги үктэннибит. Олохтоох бириэмэ Дьокуускайга аҕыс чаас түөрдэн 5 мүнүүтэ. Бүгүн бэс ыйын онус күнэ. Онутан бу соторутааҕыта ааспыт түһүмэххэ биһиги Светлана Попованы кытта холбоно ырытыбыт бу ыйыппыттар баһаалыста хатылааҥ эрэ рецебы диэннэр. Биһиги 35 бырыһыаннаах сливкини ылабыт, отон оннук хуох буоллаҕын отон холору күөрчэх оҥоробут дии бу ынах үүтүнэн дии ол оннук курдук эһиги оҥоруоххутун сөп эбэтэр хотуобай сливкинан 35 бырыһыаннааҕынан оҥоруоххутун сөп. Ытыгынан эбэтэр миксеринэн ытыйаҕыт, кыратык саахардыыгыт, бэйэҕит. тупсараңыт шоколад эбэтэр араас отоннору эбиэххитин сөп дьэдьэн да буоллун, сугун да буоллун, көннөрү отон да буоллун. Оннук. Рецебин оттон билигин биһиги бу Светаттан ылыахпыт, онна биэриэбит түмүгэр хатаннаҕына хайатар даҕаны эһиэхэ биһиги сырдатыахпыт, кэпсиэхпит, үллэстиэхпит. Алтыс түһүмэххэ биһиэхэ туох буолааччына Ирина? Дьэрэ биһиги алтыс кэтэһиилээх түһүмэхпитигэр киирэбит. Ырыаҕа, тойукка, музыкаҕа киириэххэйиҥ биһиги билигин салгыы Үрдэл 2017 ырыа күрэҕин кыайыылааҕын эдэр кэскиллээх ырыаһыты Василий Новоприезжай кытта биһиги быһа сибээскэ тахсабыт. Василий кытта холбонуохпут. Инньэ видеозвонок иконкатын баттаатаххына биһиэхэ көстүөҥ этэн, биһиэхэ пока хаҥан иһиллэр. Дьэм, уолбут кэллэ, онон эдэр кэскиллээх толорооччуну кытта Василина Прежи кытта холбонобут. Кыратык тэйиччи тут. Вася туруобо. Үтүө сарданан, Вася. Хайа туох сонуннааххыный, тугунан дьарыктанаҕын? Кэпсээ. Онун дьэ, онун улахан суох, билигин туохха Арчы дьиэтигэр үлэлии сылдьабын. Тугунан по жанрам творчество диэн дуоһунаска үлэлии сылдьабын. Дистанционный үлэ баран. Дьэрэ, ол үлэн туһунан кыратык кэпсээ эрэ. Бу эдэр оҕо тыы Арчы дьиэтигэр үлэлиир эбит дии, диэн соһуйбуттара уолу баһаалыста. Бэйэм культура искусство колледжын бүтэрбитим, төрүт культура салаатын. Бэйэм же специальностьпынан туохха Арчы дьиэтигэр киирбитим. Бу күнтэн сентябрь, 6 сентябрьтан онно үлэлии сылдьабын. Сөп. Аха, ол аата сыл аҥарыттан быдан ордубут эбит. Үлэҕин сөбүлүүгүн? Үлэм үчүгэй аа. Дьон оттон бу пандемия кэмигэр туох онон, холобура тугунан дьарыктанаҕыный, бэйэҕин хайдах бу иллэҥ кэмҥин хайдах ааһарый, саҥа ырыалар, килииптэр буоллун, туох баарый уопсайынан бу айар эйгэ өттүгэр? Бу билиҥҥи кэмҥэ буоллаҕына үксүгэр бириэмэбин үксүгэр үлэҕэ барар. Буолбай. Ол гынан баран иллэҥ бириэмэлээхпинэн иһин аттараммын ырыаҕа иһин бириэмэбин аны хатыыбын. Никитин буоллаҕына оттон ырыалары таһаарталаан иһэр санаалаахпыт, санаалаахпын. Бэйэм эдэр ыччат киһи буолан быһыытынан анныгылыы даҕаны туохха Хайысхаҕа. Хайысхалаах ырыалары уонна бэйэм туохпунан сахалыы тыыннаах дэгэрэҥ ырыалары. Сөп. Чара хана тыаккара Василий Прежде хайдах ыллыыр этэй? Ханнык ырыалары ыллыыр этэй? Баһаалыста биһиэхэ ханнык ырыаны быһатардан ыллыаххыный? Билигин буоллаҕына туох Сепер Максимов мелодиятыгар, Уйбаан Гоголев тылларыгар күнү устаптыыбын. Дьара, дэгэрэҥ. Саппаҕырбыт санааны сардаҥанан толорор, күлүрбүт халлааным күлүм чаҕыл оҥорор. Күнэ, күнэ таптыыбын, күнэ олус таптыыбын, күнү таптыыр буоламмын, күннээх санаа миэхэ бар, күннүүн бииргэ сылдьаммын, күүстээх буолуом атастар. Күнэ, күнэ таптыыбын, күнэ олус таптыыбын. Күндү ийэ дойдубар, күннүүн биригэ буолуом. Көмүлбүт кумубар Күннэн кууһа сытыаҕым, күнэ, күнэ таптыыбын, күнэ олус таптыыбын. Наһаа үчүгэй. Махтал буолуохтун, Василий. Мин баһаалыста били ырыаҕын баһаалысталлар. Баһаалыста били баһаалыста ырыанылар. Ханнык ырыаны? Аан дойду мүрдүнэн баһаалыста биир куплет уонна припев ыллыаҥ дуо? Наһаа үчүгэй ырыа олох. Катя Черкашина тылларыгар уонна мелодиятыгар күн көмүс. Дьэрэ? Дьэрэ. Ыас хара харахтарын Күн уота сөбүлүүр, кини тула тыал булан оргуйдук үкүлүүр, сипсирдик майгылаах, күлүмнүү дууһалаах ара анньал быһыылаах. Андойдуум үрдүнэн киниэхэ тэҥнэр күндү таас сулус да туох да суох ыпырас нарын ньургуһун бэйэтэ кэрэтиэн кэрэтиэн чэрэ о кэрэтиэн кэрэтиэн Браво! Наһаа Манна хуруйаллар Василий наһаа да үчүгэйдик ыллыыр, көстөр, хараҕын симэ-симэ то ис дууһатыттан ыллыыра, ырыатыгар үрдүк ситиһиилэри диэбиттэр истээччилэр көрөөччүлэр бит. Василий махтал буолуохтун наһаа үчүгэй ырыалары бэлэхтээбиккэр, биһигини кытта кэпсэтэн, сэһэргэһэн ааспыккар. Манна биһиги истээччилэрбит бу эҕэрдэлэр үгүс, наһаа үчүгэй куоластаах оҕо Василийга эҕэрдэ, мэлдьи ырыаларын сөбүлүү истэбит дииллэр. Уус Алдантан сылдьар этэ дуо, хантан төрүттээх оҕону диэн ыйыппыттар. Мин былааны Уус Алдан улууһуттан, Тумул бөһүөлэгиттэн төрүттээхпин. Үтү бар. Хөп, Вася, яхан махтанабыт. Барыта тэҥҥэ буоларыгар, өссө даҕаны ыллам ырыалары дьоҥҥор норуоккар таһаары тураргар баҕарабыт. Ситиһиилэри көрсүөххэ диэри. Биһиги үрдэл 2017 ырыа күрэҕин кыайыылааҕын эдэр кэскиллээх ырыаһыт Василий Новоприезжай кытта быһа сибээскэ тахса ырыттыбыт. Ырыатын иһиттибит наһаа үчүгэйдик кырдьык наһаа үчүгэй куоластаах дии. Оннук. Кини китиһинчи уһаттаһыллаахха Уолаттарым, бастыҥнарым диэн ырыатынан Кынаттарым диэн Элбэх көрөөччү куоласта бу куоластаан кини аҕыс туу, тоҕус тыһыынча куолаһы хомуйан бастакы миэстэҕэ таххан үөрүүтэ үгүс буолбута. Үс сыл аннараа өттүгэр. Оннук. Дьэ бу рецеппытын сурунуоххайын биһиэхэ рецепкатын көллөм. Ити мороженое киэнэ. Сливкибит 35 бырыһыннаах. Бу 35 эрэ бырыһыннаах буолуон наада, онтон түһүө да түһүө суоҕун, таккы суоҕун наада. Именно быһа холоон 35 бырыһыннаах сливкини туттаҕыт. Кып-кыра саахар диэбиттэр, шоколад стружка уонна барыанньа. Үүтигин куппаккыт 35 бырыһыннаах үчүгэй ытыйарга диэн бу Света биһиэхэ батсааппытыгар эһиги рецепт көрдөөбүккүтүгэр бу үллэһиннэ. Араас сливкилэр бааллар дии холобура 25 игин бырыһыннаах диэн онтон ол онон букуйдаха олус убаҕас буолар аны үүттүҥү курдук буолар. Ол иһин бу хойуунан букуйдаха олус үчүгэйдик табыллар. Ити алтыс түһүмэххэ аҕыс түрдэн биэс сааһа ырыһыттар ылыллар диэбит Инньэ амур хаан ыллыыры уонна күнүн бириэмэтин этээриҥ эрэ диэбит. Тыы, дьэ, антон билигин ылла. Бэлэ о. Инньэ оттон биһиги бу билигин оттон бу дьиэҕэ олоруу кэмигэр олорор ырыаһыттары эһиэхэ көрөөччүлэрбити, истээччилэрбити таһаран, кинилэр хонуннарын, тугунан дьарыктаналарын сырдата сатыыбыт. Оннуттан алтыс түһүмэххэ Билбэтим ото баҕар хасын булу баҕар өйүм булу баҕар Айына дыллыа, мин даллыам, Гея дыллыа, баҕар Мишабыт эмиэ ыллаан туруо. Оннук ээ. Бу манна хоруйбуттар ыытааччылар эһиги бу манна мааҕын көрөн аһарбытым сөп. Ыытааччылар эһиги бэйэ-бэйэҕитин ситэрсэн биэр ат диэбиттэр. Михаил Гейлыын, Амур Айыналыын олох маннык үчүгэйдэргит диэбиттэр. Вот. Ото этэргыллы туох ба ди. Команда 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 баар буолла илэ табыллар бу. Оннук ээ. Онутан инник тылларгыт иһин, инник санааҕыт иһин биһиги махтанабыт, олус биһигини кынаттыыллар. Онутан биһиги биэриибитин бу эрдэһиттэр биэриини эһиги хатылаан көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына, эбэтэр оттон ханнык эмэ биричиинэнэн дьиэҕитигэр суох буоллаххытына, кыайан истибэтэх, көрбөтөх буоллаххытына, биһиги компаниябыт сайтыгар киирэн көрүөххүтүн сөп, тутатына күнүгэр тахсар. Эбэтэр оттон YouTube диэм. Ютубка киирэҥҥит. Ютубка барыта тутатына бу бүгүҥҥү биэри холобура киэһэтин таххар. Ону холобура Хассыарда баҕар тураргытын үһүрэҕэрдээн эбэтэр ханнык эрэ бирисиинэннэн хассыарда турбатах эбит буоллаххытына холобура оо дьэ бүгүн эрдэһиттэрбит тугу кэпсээбиттэрэ буолла диэн холобура мунаахсыйар эбит буоллаххытына бу эрдэһиттэр диэн бу ютубка хоруйдаххытына тутатына барыта бу бүгүҥҥү хассыҥҥы иллэрээ күннээҥи биэрии барыта онтаххар бу маннык киирэҥҥит көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. Илдьиттэри ааҕыам күндүтүк саныыр ийэбитин эбээбитин Акулина Даниловнаны төрөөбүт күҥҥүнэн үбүлүөйдээх бэлиэ күҥҥүнэн истиҥник эҕэрдэбитин ыытабыт. Баҕарыа этибит сахал мааһыны кытаанах доруобуйаны, дьолу, соргуну. Тааттаттан кыыһыҥ, күтүөтүҥ, сиэннэриҥ Харбалаахтан Спиридоновтар суруйаллар. Күндү кылааһынньысабыт кылааһынньыкпытын Андрей төрөөбүт күҥүнэн улаханнык эҕэрдэлиибит дьоллоох олоҕу быйыл оскуоланы бүтэрбиппит түөрт сыллаах бүлүйэ Бэтинчэ оскуолатын бүтэрбит аталаачыктарыҥ эйиэхэ суруйаллар. Уонна биирэтэн биһим чыычаахпын Ираны үтүө астырданан бүгүҥҥү күнүн ситиһилээх буоллун бары үчүгэй тапталлаах доҕоруҥ Слава суруйбут. Салгыы Боотулуттан эҕэрдэ Дьулустан Дьулустан Семеновка эҕэрдэ төрөөбүт күҥүнэн диэн суруйаллар. Халгы күнү доҕоттор манан биһиги биэриэбит түмүктэнэр Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Анастасия Готовцева дьикти сайын диэн ырыатынан түмүктүүбүт. Бүгүн эһигини кытта Биһиги ыытааччылар Амур, итиэннэ мин Айна Татаринова эһигини кытта бииргэ буолуут. Махтал буолуохтун сарсын, өссө сарсыарданы биһигини кытта көрсөөрүҥ. Хасын чэппиэр күн сарсыарда хэттэ чааска көрсүөххэ диэри диибит. Этэҥҥэ буолуҥ, дьоллоох оргулаах буолуҥ. Көрсүөххэ диэри. Дьикти, дьикти сайын мин олохпор ааспыта Барын дии эн олонно мин доҕорум Чуумпу киэһэлэргэ кэтэһэрим эйигин Кэҥэрүүс кытылыгар, кытылыгар Таптал кэлэн ааспытын Билбэтэх эбиппин мин Эн биһикки олохпутугар Таптал кэлэн ааспытын Билбэтэх эбиппин мин Эн биһикки олохпутугар Аса, асайын, астағын айы өрі Саныбын ол сайыны, ол күнү Тапталбы күнү Кэлбитин билбэтэхпит Барынаан бүрүбүтэ Кытылбытын Звонок от лица.